Zorqv yieqv mbuo mienh muoz oc. Ih muonz benx yietc muonz dongh ndau wuov leiz-baaix muonz. Longx haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic caux jienv hoqc naaiv norm hoc-dauh orqc, ndau wuov hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Se mbuo gorngv taux ndau wuov buangh liouh nyei jauv benx da'faam wuov nzunc aqv. Hnamv daaih ih muonz nor maaih ziex dauh zungv haih duqv zipv ndau wuov Tin-Hungh fai Ziouv Yesu haih tengx mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic camv jienv faaux. Laaih meih seix gaax meih qiex cuotv mv cuotv? O, laaih meih qiex mv gaengh cuotv oc. Dangh yie tov zuiz yie aengx zoux dangh oc. Weic zuqc ndau wuov laaih nyei qiex mv cuotv nor, yie zuqc aengx gaengh yie zoux dangh. Tov zuiz mienh muoz oc. Tov zuiz mienh muoz. Laaih meih aengx seix gorngv nzunc mangc gaax. Qiex cuotv nyei fai oc, zorqv yieqv oc, mienh muoz. Cuotv hnangv oc, longx aqv. Gorngv zorqv yieqv, gorngv zipv mienh oc laaih. Zorqv yieqv oc, mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Orqc, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aengx dorh mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz orqc, dongh mbuo juangc jienv hoqc naaiv norm hoc-dauh. Hnangv naaiv nor mbuo mingh muangx diuh nzung ndaangc liuz, dangh mbuo aengx maaih nzuonx daaih buangh fin-saeng liuz, gorngv wuic buangh nyei waac oc. Hnangv nor mbuo muangx diuh nzung orqc, gorqv-kaeqv. Mv diuh nzung hnangv nor gorngv nor laaih. Se gorngv hnamv orqc, mv diuh nzung naaiv yie haih baaux nyei oc, gorqv-kaeqv. Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv. Mv diuh nzung nyei eix leiz za'gengh longx haic orqc. Yie zungv buatc meih mingh hnoi Janx-Zei deic-bung dongh koi wuov norm cai-doix wuic wuov meih yaac baaux nyei niaa. Yie buatc meih baaux nyei. Yiem mienh mv bung meih yaac baaux nyei saah? Mienh nyei yiem naaiv Taiv deic cai-doix wuic. Baaux nyei oc. Baaux nyei. Hnangv nor se mbuo muangx gaax, mbuo muangx gaax diuh nzung se gorngv hnamv nor. Mbuo muangx. Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Taaih ginv nyei hnamv zungv maaih tiuv benx nzauh kouv. Buangh hnyouv zoux zingh, hnamv maiv zaamc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun maiv noic, hnangv dorh biangh nqoi, zipv lungh ndorm nyei njang. Maiv gunv maaih mouc fai mbiungc nziaaux yaac zuqc diev, corc sou duqv wuonv, maaih lamh hnamv nzuov baac hnoi ziux. Se gorngv maiv hnamv, hmuangx doic orn-lorqc. Se gorngv hnamv im zuqc nzauh hnoi jienv ganh yiem hnangv. Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bauh. Hnangv nzangc fiev jienv zungv sortv maiv ndutv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Longc nzengc hnamv, zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic ziex dorngx. Maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh wuov, hnamv maaih guai yienh, maaih hnangv naaic baamh gen mbungv dien. Laanh diuh nzung gorngv se gorngv hnamv naaiv haaix dauh baaux nor, buatc kungx muangx haic. O, laengz zingh naaiv dauh dorc oc, Leiz Meix Fin oc, Meix Fin dorc caux ninh nyei m'jangc dorn oc, Wuonh Waac Gorx. Ninh mbuo naaiv deix i hmuangv za'gengh hnamv Tin-Hungh yaac maaih zingh nyeic baaux nzung oc. Naaiv dauh dorc oc, Meix Fin dorc ninh gengh baaux nzung gengh kuv muangx haic yaac lengc jeiv nyei naaiv diuh nzung nyei eix leiz gengh longx haic oc. Se gorngv hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv oc. Hnangv naaiv nor gengh mbuo oix zuqc i hmuangv mbuo zuqc hnamv doic, mbuo zuqc hnamv jaax hnamv nzengc hnyouv oc. Hnangv naaiv nor, norm mienh muoz laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv ih muonz leiz-baaix muonz, 6 hlaax saeng-6, 2021, dongh mbuo aengx juangc jienv nzuonx daaih buangh doic hoqc hiuv yiem naaiv norm hmuangv doic nyei wuonv nyei gorn-ndoqv. Yietc norm hoc dauh dongh mbuo juangc jienv hoqc. Mv norm muonz se benx da'faam wuov muonz aqv, se gorngv taux buangh liouh nyei jauv. Lengc jeiv nyei mbuo longc ziangh hoc hoqc naaiv norm hoc dauh camv nyei weic zuqc naaiv norm hoc dauh se benx yiem mbuo nyei hmuangv doic ih jaax hnoi mbuo buatc gorngv benx yietc nyungc dongh ceux lunc caeqv lunc, Saadaan longc naaiv deix jauv daaih ceux lunc caeqv lunc mbuo nyei hmuangv doic, yaac benx yietc nyungc zuiz dongh Ziouv Tin-Hungh nzorng youx haic, gamh nziev haic. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih longc naaiv norm, longc ziangh hoc oc, hoqc naaiv norm hoc dauh camv deix nyei hnangv nor. Yaac laengz zingh oc wuov nyutc sin fin-saeng camv haic dongh taan oc, longc hnyouv nyei mbenc yaac taan naaiv norm hoc dauh daaih weic njaaux mbuo. Hnangv naaiv nor yiem norm ziangh hoc mbuo bun fin-saeng gorngv deix dien wuic buangh nyei waac ndaangc oc, liuz dangh mbuo aengx nzuonx daaih jiu tong caux diqv dien mienh muoz liuz mbuo manc-manc aengx nzuonx bun fin-saeng jiu tong njaaux oc. Hnangv nor jiu norm ziangh hoc bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc oc. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv, baengh orn muonz yiem mbuo Esie deic-bung, bun taux yietc zungv mienh muoz doic. Yietc norm leiz-baaix jiex daaih haiz jangx taux mienh muoz camv nyei. Buatc mienh muoz maaih deix gorngv hec duqv mbuo haih buangh maac deix muonz-muonz, yiem hnyouv oix nyei mv baac hnamv daaih qaqv nziex zoux mv mingh. Mv gunv mbuo yietc norm leiz-baaix buangh nzunc mv baac yie ndorm-ndorm jiez sin nziouv nyei jauv se mv nangc guenx bun yie, mv baac a'hneiv haic mv ndorm maiv mbenc jienv hnyouv hiuv duqv gorngv, o, ih ndorm aengx duqv maaih qangx buangh mienh muoz doic aqv. Zoux bun yie wuov maaih deix mbenc hnyouv nziouv daaih nor, maiv nangc haih njormh deix yaac maaih. Mv baac ih ndorm nyei, ih muonz nyei ndo wuov mbuo juangc jienv hoqc nyei jauv se benx lengc jeiv nyei oc, benx lengc jeiv camv deix nyei nor tov mbuox dongh muangx nyei mienh. Pou-tong muangx nyei mienh yaac maaih. Yie hiuv duqv gorngv ih muonz muangx nyei mienh maaih deix oix haih duqv zorc longx, weic zuqc meih mbuo nyienz norm ga'naaiv buix da'lauh, maaih deix mbuo buangh jienv naaiv deix jauv-louc yiem jienv ih zanc aqv. Liuz aeqv, hnangv haaix nor haih duqv bun Tin-Hungh zorc mbuo longx daaih. Ih muonz benx lengc jeiv deix nyei. Liuz wuov dongh wuov maaih zuqc mun zuqc kouv wuov deix, oix tov meih mbuo jaa-ndaangc lorz dorngx yiem sekv deix nzieqc nzingx nyei dorngx, setv mueiz daaih yie haih duqv dorh jienv mbuo daux gaux yiem horpc nyei qangx. Se jaa-ndaangc mbuo ziangx mbuo oc, ndo wuov nyei, mbenc jienv hnyouv, mbenc jienv dorngx dauh setv mueiz daaih mbuo haih duqv juix mbuo nyei ga'naaiv buix bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh. Fin-saeng dongh wuov duqv jiu tong gorngv wuic buangh nyei waac caux mbuo liuz oc. Hnangv naaiv nor gorngv kaav yiem norm ziangh hoc mbuo mingh buangh deix dien mienh muoz ndaangc oc. Mangc gaax maaih deix haih bung, haih bung nyei mienh gorngv kaav. Yie buatc maaih Janx-Zei mienh nyei, Janx-Zei mienh camv laanh nyei, ninh mbuo za'gengh, Janx-Zei mienh za'gengh jienh nyei mborqv nzaangc daaih. Naaiv eix leiz gorngv ninh mbuo caux mbuo gorngv waac oc. Hnangv gorngv ninh mbuo mborqv nzaangc daaih nor, eix leiz caux mbuo gorngv waac, laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh. Mv daaih heuc Lai Kaeqv ninh bei, zien-zien heuc Lai Kaeqv ninh bei ninh gorngv, tov Ziouv Tin-Hungh jaa ceix fuqv yaac jaa cingx cong-mengh bun ndo wuov fin-saeng mbuo oc nor. Zeiz lorqc, yie mbuo qiemx zuqc ndo wuov Tin-Hungh nyei cong-mengh, Tin-Hungh nyei qaqv camv haic, laengz zingh oc. Liuz naaiv, mv norm qangx tov mienh laav aqv, zuqc tov mienh tengx fungx bun meih nyei haih nziaauc doic fai fungx bun dieh norm guanh fai oc, tengx jienv fungx, bun mienh tengx muangx jienv nyungc. Mienh muoz, hnangv nor norm ziangh hoc oc, tov meih mbuo yietc zungv bieqc daaih yiem naaiv buangh doic dongh meih mbuo duqv bieqc daaih nyei aqv. Hnangv nor gaanv deix zatv fungx bun meih mbuo doic oc. Mv gunv jiu-baang doic fai mbuo nyei doic fai oc, mv gunv sienx nyei mv sienx yaac zatv fungx bun ninh mbuo. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo njaaux nyei jauv se gorngv taux buangh liouh nyei jauv. Liuz ih muonz benx nqa'haav laai wuov muonz, weic mbuo hnangv haaix nor haih, se gorngv haaix nor hmuangv doic orqc, mv buangh mv maaih deix jauv mbuo laengz zingh Tin-Hungh longx haic. Mv baac se gorngv haaix norm hmuangv doic ndortv zuqc naaiv norm zuiz fai ndortv zuqc naaiv buangh liouh nyei jauv, ih muonz mbuo haih maaih wuov fin-saeng dorh mbuo njaaux mbuo liuz aqv, fin-saeng haih dorh Ging-Sou nyei waac mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor maaih jauv dorh mbuo cuotv fai biaux ndutv naaiv deix jauv. Hnangv naaiv nor naaiv benx longx haic nyei muonz, longx haic nyei qangx dongh meih mbuo maiv dungx orqc siou jienv, mv baac meih mbuo gaanv deix zatv bungx mingh orqc bun mbuo nyei doic, mbuo nyei jiu-baang doic, fai haaix dauh mbuo hiuv duqv gorngv lengc jeiv nyei maaih naaiv nyungc nyei jauv orqc, buangh liouh nyei jauv yiem ninh hmuangv doic naaiv fungx naaiv weic haih mingh tengx ninh mbuo oc. Hnangv nor mienh muoz tov orqc fungx mingh liuz, laengz zingh orqc, laengz zingh mbuo mienh muoz yiem naaiv ziex dauh nyei ninh mbuo yaac fiev waac daaih orqc, gorngv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv oc. Liuz naaiv dauh orqc, ninh gorngv ninh benx Janx-Taiv mbuo heuc ชมพูนุช orqc, ชาวสุริยะวงศ์ ninh gorngv oix muangx haic, muangx ndongc haaix yaac maiv youx nor orqc. Hnangv naaiv nor gengh laengz zingh oc. Laengz zingh dongh meih mbuo ziangh horngh oc, muonz caux mbuo buangh doic yiem naaiv ชมพูนุช. Liuz naaiv dauh yaac fih hnangv gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo ziex dauh aengx duqv buangh yiem ih muonz. Tov Ziouv tipv qaqv oc. Laengz zingh meih mbuo orqc, mienh muoz dauh dauh dongh meih mbuo duqv fiev waac bieqc daaih caux yie mbuo yiem naaiv buangh doic gengh benx longx haic nyei qangx bun mbuo yaac laengz zingh haic Tin-Hungh orqc, benx naaiv nyungc nyei qangx dongh bun mbuo haih juangc jienv laanh ceix laanh, liuz laanh tengx laanh orqc, liuz lengc jeiv nyei mbuo yiem ih muonz leiz-baaix hnoi nyei lungh muonz naaiv mbuo se juangc jienv ceix hmuangv doic nyei jauv bun mbuo hmuangv doic hnangv haaix nor haih wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Liuz se gorngv haaix norm hmuangv doic maaih la'nyauv nyei sic, mbuo yaac mangc gaax orqc, fin-saeng lengc jeiv nyei nyutc sin fin-saeng ninh yaac duqv kauv hoqc naaiv bung weic hmuangv doic nyei jauv hlang nyei orqc. Liuz ninh yaac duqv dorh wuov ninh kauv hoqc nyei cong-mengh daaih, daaih taan yaac aengx kaux Tin-Hungh nyei qaqv Ging-Sou nyei waac daaih tengx mbuo hnangv haaix nor haih tengx mbuo nyei hmuangv doic haih duqv maaih benx wuonv nyei hmuangv doic yaac maaih baengh orn orn-lorqc nyei hmuangv doic orqc. Hnangv naaiv nor wuov, lengc jeiv nyei jiex maaih orqc. Laaih, yie tov gorngv dien wuov maaih dauh naaiv heuc wuov heuc Mbun Cueiv Sic Lo Liouh orqc. Naaiv ninh gorngv ninh mv sienx, ninh mv duqv sienx Yesu oc. Ninh gorngv mv duqv sienx Yesu naaic muangx duqv nyei fai? Naaiv ninh gorngv, laaih mv sienx Yesu muangx duqv nyei fai? Muangx duqv nyei oc. Yie mbuo a'hneiv haic orqc, dongh meih mbuo duqv bieqc daaih caux yie mbuo juangc jienv buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh gorx oc, dongh bieqc daaih caux yie mbuo. Mbuo duqv gorx mbuo youx mingh lorqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh gorx mv fungc aqv, dongh bieqc daaih caux jienv mbuo muangx. Hnangv naaiv nor laengz zingh orqc. Hnangv nor yiem naaiv lengc jeiv nyei dongh wuov mbuo daauh muonz duqv juangc jienv orqc, hoqc hiuv naaiv norm hoc dauh buangh liouh nyei jauv orqc, mbuo duqv hoqc hiuv buangh liouh se yiem haaix daaih, liuz aeqv, haaix nyungc zoux cuotv buangh liouh nyei sic, liuz aeqv, buangh liouh hnangv haaix nor zoux mun fai zoux waaic mienh, liuz aeqv, aengx jiex daaih mbuo aengx duqv hoqc auv mbuo duqv juangc jienv hoqc. Liuz aeqv, ih muonz lengc jeiv nyei benx nqa'haav laai wuov muonz dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc dauh buangh liouh nyei jauv, mbuo oix hoqc yietc norm hoc dauh gorngv, se gorngv meih ganh fai meih nyei cai-doix maaih buangh liouh nyei jauv nor, meih horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Naaiv se yiem ih muonz dongh fin-saeng oix dorh mbuo daaih juangc jienv liuz mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor tengx mbuo, dorh mbuo haih biaux ndutv fai zorc mbuo yiem naaiv diuc jauv orqc. Hnangv naaiv nor gengh benx longx haic nyei qangx dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv kang jauv. Hnangv jiex gorngv nor, yiem ih jaax hnoi buangh liouh nyei jauv se yiem mbuo nyei hmuangv doic orqc, maaih naaiv deix jauv bieqc daaih ceux lunc. Mv zeiz yiem Meiv Guoqv hnangv orqc, yiem Meiv Guoqv yaac maaih, yiem Taiv deic ih jaax hnoi yaac gengh zoux lunc benx yietc norm zuiz bieqc taux jiu-baang daaih zoux lunc ceux waaic orqc. Yaac mv zeiz yiem naaiv Taiv deic hnangv, jiex taux Laauh deic yaac fih hnangv nyei maaih. Mv zeiz Laauh deic hnangv, ih jaax hnoi yaac yiem wuov Janx-Zei Guoqv yaac haiz gorngv naaiv deix jauv yaac nzemx bieqc yiem jiu-baang. Hnangv naaiv nor mbuo za'gengh oix zuqc bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Hnangv nor mbuo oix zuqc bieqc daaih juangc jienv muangx hoqc hiuv yiem ih muonz gorngv mbuo maaih naaiv deix jauv mbuo hnangv haaix nor haih lorz jauv cuotv liuz yaac tov Tin-Hungh hnangv nor haih tov Tin-Hungh ganh guangc nqoi mbuo zuiz liuz mbuo aengx nzuonx daaih zoux horpc Tin-Hungh nyei eix. Hnangv naaiv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ga'kaeqv aqv. Hnangv nor mbuo mbenc jangx orqc, mienh muoz mbenc jangx nor mbuo mingh buangh fin-saeng. Hnangv nor mienh muoz aac, meih mbuo mbenc jangx aqv fai? Dauh dauh mbenc jangx nor, tov zatv mbu'ndoqc nyeiz caux zatv mba'nziu daaih bun cing gorngv meih mbuo mbenc jangx weic oix muangx naaiv norm hoc dauh gorngv mbuo hnangv haaix nor haih zorc longx, se gorngv haaix norm hmuangv doic buangh zuqc naaiv deix jauv. Fungx deix buoz-ndoqv nyei, fungx deix mba'nziu daaih ndaangc oc. Yie buatc naaiv 180 lengh laanh mienh naaiv, yie hnamv daaih ninh mbuo nzoih lorqc. Camv dauh daaih nzoih yie naaiv. Weic zuqc yie mbuo gorngv dien waac jiex ndaangc jiez gorn nyei waac zuov dieh dauh daaih caux jienv camv dauh deix, mv bun ninh mbuo mv piatv nduov jiez gorn nyei waac. Ih zanc naaiv buatc hnamv daaih daaih 100 lengh dauh, 180 lengh dauh ninh hnamv daaih nzoih aqv. Mv nzoih mv baac hiuv duqv mbuo aengx duqv ga'camv deix naaiv gauh longx nyei lorqc. Laengz zingh. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo hnamv daaih dauh dauh bieqc nzoih aqv, zatv buoz-ndoqv nyei, zatv mba'nziu daaih fungx daaih gorngv benx ziangx aqv. Hnangv nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc orqc, bun nyutc sin fin-saeng jiez gorn yaac dorh mbuo daux gaux ndaangc orqc. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv mbuo lengc jeiv nyei mbuo oix bun Tin-Hungh bieqc daaih tengx mbuo haaix norm hmuangv doic maaih naaiv deix la'nyauv sic. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh bieqc daaih zorc mbuo, tengx mbuo. Hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun nyutc sin fin-saeng orqc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux liuz mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh dorh jauv mbuo. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo fih hnangv nyei aengx duqv qangx daaih doic yiem naaiv. Yie mbuo nyei ziangh hoc haih bun nqoi mingh longc yiem ziex norm dorngx. Naaiv hitv yie mbuo haih longc ziangh hoc bueix njormh, yie mbuo haih longc ziangh hoc mingh zornc zinh zornc nyaanh, mingh zoux saeng-eix. Yie mbuo haih longc mv norm qangx mingh zoux zuiz. Yie mbuo haih longc ziangh hoc zoux ziex nyungc, mv baac ih muonz dongh dingc hnyouv zorqv ninh mbuo nyei gong-bou hietv njiec, zorqv ninh mbuo nyei njormh jaax hietv njiec, daaih caux jienv juangc jienv kauv hoqc nyei jauv se benx longx haic nyei ziangh hoc, longx haic nyei qangx Tin-Hungh mbenc daaih. Dongh norm-norm normh muangx jienv yie mbuo gorngv nyei waac, norm-norm hnyouv mbenc daaih juangc jienv corng taux norm houx-dauh wuov deix, tov Ziouv ceix fuqv njiec. Tov Ziouv Tin-Hungh ih muonz ganh longc yie caux Kaeqv Fuqv caux Lai Jiem fin-saeng benx Ziouv nyei jaa-sic, douc Ziouv nyei waac, hinc Ziouv nyei zien leiz, bun muangx nyei mienh haih duqv zipv zien leiz yiem Ziouv daaih oc. Yie mbuo lengc jeiv nyei jouh Singx Lingh dangv jienv, guon jienv Saadaan nyei gong, laanh jienv Saadaan nyei gong, mv bun ninh daaih nyauv zuqc yie mbuo, bun yie mbuo duqv fong yongh nyei, baengh orn nyei, juangc jienv kauv hoqc, yaac juangc jienv duqv bun Ziouv Singx Lingh zorc yie mbuo nyei hnyouv, bungx yie mbuo cuotv maaih haaix nyungc Saadaan nyei hlaang, Saadaan nyei limc ndoh jienv haaix dauh, duqv benx zuiz nyei nouh daaih ndongc haaix lauh. Ih muonz yie mbuo lengc jeiv nyei jouh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bungx nqoi mv deix mienh muonz, bun ninh mbuo haih duqv hnangv Ziouv heuc ninh mbuo daaih yiem, puix duqv benx bungx nqoi nyei mienh, yaac puix duqv benx yiem njang nyei mienh wuov nyungc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic meih juix Ziouv dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo yiem ih muonz nyei ziangh hoc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. A'hneiv duqv buangh ziex dauh yiem ih muonz maaih deix yie buatc meih mbuo fiev nzaangc daaih. Mv gunv meih mbuo fiev Janx-Laauv, Janx-Taiv, fai mbuo mienh nyei Lomaa nzaangc yaac gunv juix daaih duqv nyei. A'hneiv duqv wuov lorz qangx doqc liuz yaac duqv buatc, ih zanc mv baac buatc mienh muoz juix waac daaih njapc qangx ndo wuov nyei yiem zingh gorqv njang mingh mangc deix. Mv baac mv haih duqv doqc nzengc, ziangx liuz nor haih duqv ndo wuov doqc dorng mingh. Ih muonz nyei gong-bou se bun nqoi maaih ndo wuov i buo yiemc. Da'yietv yiemc se tov dau mienh muoz doic naaic nyei waac ndaangc oc. Maaih mienh muoz juix waac naaic daaih. Hnangv naaic nor yie oix dau mv joux waac ndaangc. Jiex mingh liuz yie oix borqv jienv gorngv taux, se gorngv meih ganh fai meih nyei cai-doix maaih jiex fai ih zanc yiem jienv buangh liouh nyei sic fai, liuz hnangv haaix nor duqv zorc longx, hnangv haaix nor duqv bungx nqoi. Yie oix dorh mbuo bieqc taux naaic, yiem taux mbuo kauv hoqc nyei jauv zungv aengx bun nqoi daaih maaih i buo yiemc nyei dorngx. Hnangv nor se mbuox deix qorng zeiv taux mienh muoz ih muonz nyei buoz hungx dauh mbuo mingh haaix bung. Da'yietv ndo wuov dau, mv dauh mienh muoz doic naaic nyei waac. Yie sienx gorngv mv dauh mienh naaic nyei waac naaiv ninh div ziex baeqv ziex cin dauh mienh naaic nyei waac. Ninh nyei waac naaic gorngv, maaih nyungc mienh kungx ceux lunc taux buangh liouh nyei sic yiem jiu-baang gu'nyuoz. Se gorngv maaih naaiv nyungc mienh ceux buangh liouh nyei sic yiem jiu-baang gu'nyuoz nor, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Ninh nyei waac gengh maaih lamh longc haic, naaic duqv zuqc mbaeqc gau. Tov bun nqoi daaih benx ndo wuov buo kang fai buo yiemc waac-dau bun taux mv joux waac naaic oc. Laengz zingh haic mv dauh mienh muoz doic. Mv gorngv ninh nyei mbuox, yaac mv gorngv ninh benx jangc fai mv sieqv, mv gorngv aqv, weic zuqc ninh naaic nyei waac div mbuo ziex dauh mienh. Se gorngv mbuo buatc, mbuo hiuv duqv mbuo jiu-baang mienh, maaih mienh mingh zoux leiz-baaix yiem ga'nyiec beih, ninh mbuo mbenc jienv hnyouv hlorpv jienv Ging-Sou, hlorpv jienv nzung-sou mingh zoux leiz-baaix. Mv baac zien-zien yiem hnyouv mingh taux se ninh mbuo kungx lorz qangx ndau wuov samx ganh dauh nyei buonv-sin, samx ganh dauh nyei nzueic, samx ndau wuov m'jangc fai m'sieqv nyei jauv, liuz aeqv, oix ceux lunc buangh liouh. Mbuo hiuv duqv mi'aqv, mbuo mangc gau zieqv duqv mv dauh lov fai mv dauh m'jangc dorn fai mv dauh m'sieqv dorn zoux nyei sic naaic daaih hnangv nor aqv. Mbuo buatc daaih lauh aqv, weic zuqc caux mbuo juangc laangz, caux mbuo juangc jiu-baang naaic mbuo zieqv duqv hungh hec nyei. Se gorngv zieqv duqv maaih haaix dauh mienh hnangv nor zoux nor, yie tov bun mbuo zoux maaih buo yiemc gong oix zuqc zoux. Da'yietv, dongh buatc fai hiuv duqv wuov laanh mienh zoux naaiv nyungc sic naaiv, mbuo ganh oix zuqc daux gaux daaih mbenc hnyouv daaih liuz aeqv, mingh buangh ninh, mingh buangh ninh, mingh donv ninh. Da'yietv, dongh hiuv duqv mbuo nyei gorx-youz, mbuo nyei muoz-doic, weic zuqc jiu-baang mv joux waac naaiv bun cing gorngv benx yietc guanh heuc cuotv daaih nyei mienh fai benx lengc jeiv nyei mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih heuc cuotv daaih nyei mienh, juangc benx yietc norm sin. Yesu benx m'nqorngv, jiu-baang benx sin. Liuz aeqv, mbuo juangc sin nyei mienh maaih yietc dauh zoux zuiz nor, zoux bun mbuo youx, zoux bun mbuo kouv. Nyungc zeiv oc, se gorngv mbuo yangh jauv mingh haaix, mbuo nyei zaux mingh caaiv zuqc juv-nqaiv fai ngongh nqaiv fai dongh nqaiv, zuiz se beiv hnangv nor ndongc naaic nyei hlopv, ndongc naaic nyei zueiz. Mbuo mingh caaiv zuqc liuz nor, mbuo za'naaic haiz ziangh sin zueiz nzengc, haiz youx nzengc. Mv gunv zaaix jieqv fai mbiaauc jieqv zaux caaiv zuqc naaic, zoux bun yietc norm sin naaic congx ziangh norm sin, zoux bun mbuo youx mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv zaaix jieqv fai mbiaauc jieqv zaux hlopv mingh, mbuo mingh nzaaux nzengc fai? Gorngv mbuo nzaaux mv nzengc nor, m'jieqv heh naaic m'nziex mbuo zungv oix zuqc guangc ninh aqv, mbuo zungv mv longc aqv. Mbuo buatc mbuo nyei gorx-youz haaix dauh ninh zoux zuiz nor, mbuo ganh oix zuqc mingh donv ninh. Weic zuqc Ging-Sou yiem, mbuox mbuo yiem Yaagorpc Ging-Sou da'5 zaang 19 mingh taux 20 yiemc hnangv nor gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, se gorngv yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih dauh leih zien leiz mingh dorngc jauv, naaiv ninh leih zien leiz mi'aqv, mingh dorngc jauv mi'aqv, aengx maaih dauh ken ninh nzuonx daaih nor, oix zuqc jangx jienv haaix dauh ken yangh dorngc jauv nyei zuiz-mienh nzuonx daaih, wuov dauh ziouc njoux zuiz-mienh maiv zuqc daic. Maaih zuiz camv mv baac duqv Tin-Hungh guangc nzengc mi'aqv. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo hnangv nor zoux. Mbuo juangc sin juangc jiu-baang nyei mienh, se gorngv mbuo buatc maaih haaix dauh ninh zoux zuiz, ninh mv zieqv ninh ganh fai kungx hnangv nor zoux lunc jienv mingh nor, mbuo oix zuqc mingh donv ninh. Mv baac yie hiuv duqv nyei, mv zeiz dauh dauh mienh nyunc duqv bun mbuo donv. Dauh baav mienh naaic ninh mbuo mv bun mbuo gorngv ninh mbuo oc. Ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo yiem mv horpc yietc deix. Mbuo mv gorngv nor caux zeiz longx nyei. Mbuo zoux hnyouv longx mingh njaaux ninh, mingh donv ninh, mbuox ninh, O, meih zoux nyei jauv naaiv mv zuqc. Ndo wuov heuc ninh mv dungx zoux. Mbuo yie gorngv cuotv naaic dangh caux ninh maaih sic mi'aqv. Ninh hemx meih, ninh zioux meih, ninh ndo wuov nyei nouz meih zoux ziex nyungc nyei bun meih. Yie hiuv duqv nyei maaih laanh baav mienh naaic hnangv nor. Lengc jeiv nyei zoux zuiz nyei mienh naaic ninh mbuo mv nyunc bun mienh njaaux ninh mbuo. Ninh mbuo nyei hnyouv naaic gauh camv naaic ninh mbuo bun zuiz gunv jienv, bun aqv eix gunv jienv gauh aqc duqv bun mbuo mingh donv ninh. Mv baac naaic benx da'yietv nyungc. Se gorngv meih ganh buatc meih ganh hiuv liuz, meih mv bungx hnyouv, meih mv bungx laangc mingh donv dauh mienh, nza'heix caux ninh maaih sic nor, meih hnangv nor zoux? Mv nzunc naaiv bieqc da'nyeic kang. Da'nyeic kang se ndo wuov meih oix zuqc mingh mbuox jiu-baang nyei fin-saeng. Oix zuqc mingh mbuox meih mbuo jiu-baang nyei fin-saeng fai mbuox jiu-baang mienh gox. Dongh jiu-baang nyei fin-saeng fai jiu-baang nyei mienh gox, mbuo ganh mbuo mv hiuv, mv baac maaih jiu-baang mienh daaih mbuox mbuo gorngv, O, yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz yie benx zorng-zengx duqv gorngv dauh mienh naaiv ninh kungx zoux buangh liouh nyei jauv, ninh kungx ceux buangh liouh nyei sic hnangv. Se gorngv maaih yietc dauh jiu-baang mienh mingh mbuox wuov dauh, wuov norm jiu-baang nyei fin-saeng fai jiu-baang mienh gox fai, nor naaiv benx jiu-baang nyei fin-saeng fai mienh gox nyei gong aqv. Mv nzunc aac, mbuo nyei jiu-baang daaih gox taux mbuo, maaih mienh daaih mbuox taux mbuo gorngv mbuo juangc sin nyei mienh, buoz-ndoqv dorn, buoz-ndoqv nyeiz, buoz-ndoqv ndaauv fai cing-mborqc fai wuov ndiev ndo wuov nyei zaux-benv zaux-mueic fai, maaih mun nyei aqv. Ninh maaih zuiz maaih dorngx la'hlopv nyei aqv, guoqv jienv mbuo nyei ndo wuov sin zaangc aqv. Hnangv naaic jiu-baang nyei fin-saeng fai jiu-baang mienh gox yietv hiuv liuz, oix zuqc liuc leiz aqv. Mv nzunc naaiv benx ndo wuov meih mbuo nyei gong mi'aqv. Gaa^laa^tie 6 zaang 1 yiemc hnangv nor njaaux mbuo, hnangv nor paaiv mbuox mbuo, Gorx-youz aac, se gorngv zorqv duqv haaix dauh dorngc haaix nyungc zuiz, meih mbuo ei Singx Lingh zoux nyei mienh oix zuqc longc suonc hnyouv dorh ninh nzuonx daaih zoux horpc. Mv baac meih mbuo oix zuqc faix fim nziex ganh yaac zuqc nduov zoux dorngc. Ging-Sou hnangv nor paaiv mbuox mbuo. Hnangv naaic se gorngv benx jiu-baang mienh gox, benx jiu-baang ziex sic mienh, benx ndo wuov fin-saeng, maaih mbuo jiu-baang mienh daaih gox mbuo gorngv, O, mbuo nyei jiu-baang maaih mienh zoux naaiv nyungc zuiz aqv. Hnangv naaic mbuo mv haih zanc naaic bun naaiv nyungc zuiz butv mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz. Hnangv Meiv Guoqv nyei waac maaih yietc joux waac gorngv, mbuo maaih yietc ndaan apple biouv, maaih yietc ndaan apple biouv, maaih yietc norm biouv huv mingh, mbuo mv liuc leiz, mbuo mv zorc norm biouv nor, dangh norm biouv butv daaih, ziangh ndaan ziangh bunh nyei biouv huv nzengc. Zuiz ninh haih hnangv nor nzemx bieqc mbuo jiu-baang daaih. Gorngv mbuo mv liuc leiz nor, zuiz ninh haih hiaangx yiem jiu-baang butv jienv butv jienv mingh aqv. Diex hnoi nor gauh kouv aqv, ndo wuov mbuo liuc leiz sic jauv gauh aqc aqv. Mbuo yietv jiez gorn buatc jiez gorn hiuv gaanv jienv liuc leiz naaic ninh gauh sung gauh siepv. Hnangv nor, da'nyeic yiemc se gorngv meih buatc liuz mv dauh mienh zoux nyei zuiz, meih mv gaamv duqv mienh caux ninh gorngv, meih mv bungx laangc mingh donv ninh, meih oix zuqc bungx laangc nyei mingh mbuox jiu-baang nyei fin-saeng fai jiu-baang mienh gox. Gauh camv naaic maaih deix naaic, mv mingh donv wuov dauh mienh, yaac mv mingh mbuox ganh dauh, kungx samx mangc mv dauh lov zoux nyei sic, liemh ninh, dorh ninh mingh gorngv, dorh ninh mingh ndo wuov jomv, dorh ninh mingh ndo wuov nyei guaix bun ganh dauh guaix guaix guaix, ngopv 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 ngopv, maiv zoux yietc nyungc. Se gorngv meih buatc meih nyei jiu-baang mienh, meih nyei muoz-doic cien-ceqv ndortv njiec zuiz mi'aqv, dorngc mi'aqv, aeqv, mbuo aeqv, kungx huing yiem wuov ga'hlen ngopv ninh, gorngv ninh hnangv, mv mingh lorz jauv tengx ninh. Hnangv nor naaiv yaac mv tengx ninh haaix nyungc. Daaux nzuonx daaih mbuo ganh ndo wuov nyei yaac hnyouv mv sung, mv deix jauv yaac gox jienv mbuo nyei. Mbuo yie hiuv duqv ih jaax hnoi nyei mienh ndortv njiec zuiz naaic siepv nyei, ga'hlen mienh buatc nyei, mv baac gauh camv naaic ninh mbuo mv bungx laangc gorngv. Se gorngv meih mv bungx laangc gorngv nor, ndo wuov mv dauh mienh ninh daaih kouv jienv mingh, diex hnoi ninh kouv nyei jauv liemh jiu-baang yaac yietc zungv hoic kouv jienv mingh aqv. Liuz bieqc da'faam, da'yietv dongh wuov dauh mienh buatc zuiz, hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh zoux dorngc, mbuo zuqc mingh donv ninh, mingh mbuox ninh. Mv baac se gorngv mbuo mv bungx laangc zoux nor, da'nyeic aqv, mingh mbuox jiu-baang nyei fin-saeng fai jiu-baang nyei mienh gox. Jiu-baang nyei fin-saeng fai mienh gox oix zuqc zipv daaih benx mbuo nyei gong, oix zuqc mingh zaah mangc gaax gengh hnangv nor fai, oix zuqc maaih yietv maaih nyeic nyei mingh tengx aqv. Liuz aeqv, da'faam, jiu-baang nyei fin-saeng caux jienv jiu-baang mienh gox mingh buangh liuz mv dauh mienh, donv liuz ninh, ninh daaih mv muangx, ninh daaih mv kangv nor, mbuo ndo wuov oix zuqc liuc leiz aqv. Naaiv benx jiu-baang nyei gong, benx jienv haic hniev haic nyei, oix zuqc liuc leiz. Tidatc 3 zaang 10 mingh taux 11 yiemc hnangv nor mbuox, haaix dauh ceux lunc bun jiu-baang bun nqoi, oix zuqc kuinx yietc nzunc i nzunc. Nqa'haav maiv dungx mingh coiv ninh aqv. 11 yiemc, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv naaiv nyungc mienh se waaic nzengc mi'aqv. Ninh nyei zuiz biux mengh ninh se dorngc. Hnangv naaic, jiu-baang fin-saeng, jiu-baang mienh gox, jiu-baang mienh oix zuqc gapv hnyouv daaih mingh liuc leiz mv dauh lov. Ninh zoux zuiz butv yiem jiu-baang gu'nyuoz, butv yiem Yesu nyei sin. Liuz aeqv, se gorngv mbuo mv mingh liuc leiz, mbuo mv donv ninh diex hnoi nor, ninh gengh ceux lunc jienv lunc lunc jienv mingh. Mbuo mingh donv ninh, mbuo njaaux ninh, mbuo mingh kuinx ninh, ninh mv muangx liuz hnangv haaix nor? Tidatc Sou 3 zaang 10 yiemc heuc mbuo maiv dungx mingh coiv ninh. Leiz se mv dungx mingh guen ninh aqv, weic zuqc ninh naaic daaih bun zuiz gunv mi'aqv. Ninh mv muangx mbuo njaaux, mv muangx Ging-Sou nyei waac, mv muangx Ging-Sou donv, mv muangx Ging-Sou hatc naaic, mv dungx mingh guen taux ninh, mv dungx mingh coiv, mv dungx mingh corc taux ninh. Bun ninh zoux dorngc nyei jauv bun Tin-Hungh liuc leiz ninh, bun Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz, bun Tin-Hungh ganh mborqv njaaux ninh. Liuz, 1 Ti^mo^tai 5 zaang 20 yiemc yaac hnangv nor mbuox mbuo, se gorngv haaix laanh jiu-baang nyei mienh gox zanc-zanc baamz zuiz, Mv nzunc naaiv gorngv gauh hniev, benx dorh jiu-baang nyei mienh bieqc taux jiu-baang mienh gox mi'aqv, bieqc taux fin-saeng mienh mi'aqv. Muangx longx oc, weic zuqc maaih deix jiu-baang nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh benx fin-saeng nyei mienh, hnyouv maiv zingx, maaih buang liouh nyei jauv caux ganh nyei jiu-baang mienh. Mv deix naaiv maaih, za'gengh maaih. Liuz se gorngv maaih nor hnangv nor zoux, Ging-Sou gorngv oix zuqc dorng jienv zuangx mienh gorngv ninh, dorng jienv jiu-baang mienh, dorng jienv yietc zungv gorngv ninh, weic zuqc ninh hiuv Ging-Sou nyei, ninh bieqc hnyouv Ging-Sou nyei leiz nyei, ninh aengx baac baac baamz nyungc zuiz yiem jiu-baang gu'nyuoz nor, zorqv duqv daaih oix zuqc dorh mingh dorng jienv zuangx jiu-baang gorngv ninh, weic bun zuangx mienh gamh nziex, bun jiu-baang duqv buatc gorngv naaiv nyungc zuiz naaiv jiu-baang maiv zipv, naaiv nyungc zuiz naaiv jiu-baang maiv a'hneiv. Liuz aeqv, ninh oix zuqc dingh njiec, ninh oix zuqc goiv hnyouv nyiemc zuiz, guangc ninh nyei zuiz, bun ndau wuov zuqc tov zuiz bun Tin-Hungh, tov zuiz bun dongh zoux dorngc nyei mienh, aengx tov zuiz bun ndau wuov jiu-baang mienh. Hnangv naaic, mv dauh ndau wuov mienh muoz-doic naaic nyei waac, tov nangh nangv nor gorngv benx buo yiemc. Da'yietv hiuv duqv meih ganh oix zuqc mingh donv ninh, oix zuqc mingh kuinx ninh. Se gorngv meih mv bungx laangc zoux, meih oix zuqc mingh mbuox jiu-baang mienh gox fai mbuox jiu-baang nyei ndau wuov fin-saeng. Jiu-baang fin-saeng caux jiu-baang mienh gox benx meih mbuo nyei gong, oix zuqc mingh liuc leiz mv dauh mienh, mingh donv mingh hatc ninh. Liuz aeqv, se gorngv ndau wuov ninh mv muangx nor, bieqc taux wuov mbuo nyei gong-bou mbuo zuqc hnangv nor liuc leiz. Zueih yietv zueih nyeic nyei kuinx ninh longc hnyouv longc noic nyei oc. Mv zeiz buangh daauh nzunc aeqv, dorh jienv Ging-Sou mingh mborqv ninh, mbenc jienv mingh baatc ninh fai mingh ndau wuov nyei mingh saqc-yaiv ninh hnangv nor nor mv tengx ninh. Mv baac mbuo longc Tin-Hungh nyei hnamv mingh kuinx mv dauh mienh. Gorngv ninh muangx, mbuo duqv dauh kuv gorx-youz. Se gorngv ninh mv muangx nor, mbuo ei jienv yietc nyeic mbuox ninh, ninh mv muangx nor, Ging-Sou heuc mbuo mv dungx mingh coiv ninh, mv dungx mingh guen taux ninh. Liuz aeqv, bun ninh zieqv duqv gorngv ninh zoux nyei za'gengh dorngc, jiu-baang mv zipv ninh aqv. Liuz se gorngv benx jiu-baang mienh gox fai benx jienv ndau wuov fin-saeng dorngc naaiv nyungc jauv, meih mbuo ganh hiuv duqv liuz mbuo zuqc gan jienv ei Ging-Sou, maaih yietc nyeic nyei liuc leiz ganh nyei zuiz. Se tov dau nangh nangv nor bun taux mv joux waac naaic, ndau wuov mienh muoz-doic naaic daaih nyei waac, yie doqc nyei oc. Doqc liuz aeqv, ndau wuov yie lorz qangx dau mbuo. Mv zeiz yiem yie njaaux jienv nyei ziangh hoc nor, ndau wuov maaih deix gaanv jienv dau nor, dau daaih mv nzoih, fai dau daaih ndau wuov tengx mv nangc duqv. Se dingh jienv norm dorngx bun ndau wuov mbuo gorngv deix dien waac liuz dangh mbuo gengh bieqc naaiv da'feix, mv zeiz da'feix lorqc, benx da'hmz kang gorngv taux hnangv haaix nor ndau wuov liuc leiz jiex daaih mun nyei jauv fai buang liouh nyei jauv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh nyei fin-saeng oc, duqv dau naaiv norm waac dau za'gengh dau duqv mengh haic orqc. Hnangv naaiv nor, liuz se gorngv mienh muoz, se gorngv mbuo haaix norm jiu-baang maaih naaiv deix sic maiv dungx bungx jienv oc. Maiv deix se aengx dingh dingc nyei yiem jienv. Se gorngv da'yietv orqc, mbuo buatc liuz mbuo hiuv duqv nor mbuo gaanv deix liuc leiz weic zuqc se gorngv mbuo maiv liuc leiz nor hitv deix zoux bun mbuo nyei jiu-baang zuqc naaiv deix zuiz orqc. Hnangv Ging-Sou gorngv naaiv benx bingv yaac butv nzengc yaac aengx saamx bieqc mbuo nyei jiu-baang, ceux lunc mbuo nyei jiu-baang orqc. Hnangv naaic nor, hnangv jang fin-saeng gorngv naaiv zueiz yietv zueiz nyeic nor, da'yietv mbuo mingh donv, da'yietv lorz mienh mbuo ganh mingh donv ndaangc. Se gorngv ninh mv muangx, mbuo aengx lorz yietc i dauh mingh donv. Se gorngv mv muangx, mbuo aengx lorz mienh nyei camv nyei mbuox jiu-baang doic leiz. Se gorngv ninh mv muangx gunv bungx ninh orqc, bun Saadaan morh linc aqv orqc. Hnangv naaic nor, wuov gengh longx haic. Ga'kaeqv ni ga'kaeqv buatc hnangv nor, naaiv norm waac dau, norm waac naaic naaiv za'gengh jienv haic nyei waac naaic, longc duqv haic nyei waac naaic. Laengz zingh doh naaic wuov dauh, yaac laengz zingh fin-saeng za'gengh dau. Se gorngv jiu-baang za'gengh maaih mv deix sic cuotv nor za'gengh norm jiu-baang za'gengh buangh zuqc kouv nyei jauv-louc cuotv daaih yiem mbuo jiu-baang. Yaac za'gengh haih maaih, haih hoic fai hoic zuqc nduov wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh ninh mbuo maaih hnyouv jorm Tin-Hungh mv baac ninh mbuo buatc jienv mv deix sic cuotv yiem wuov jiu-baang nor ninh mbuo za'gengh nzauh hnyouv camv haic. Mv baac fin-saeng za'gengh dau duqv longx, maaih yietv maaih nyeic nyei oc, maaih yietv maaih nyeic nyei. Se gorngv yie hnamv daaih mv deix waac fin-saeng njaaux naaiv se siou jienv nyei. Se gorngv meih mbuo muangx liuz haiz jangx maiv duqv hnangv nor zoux, haaix kang jiex haaix kang, haaix kang jiex haaix kang nor, gunv bienh nzuonx da'nqaang mingh oc. Nzuonx da'nqaang mingh yiem wuov Iu-Mienh dienx taaih yiem naaiv Facebook naaiv siou jienv nyei nor mbuo nzuonx mingh muangx liuz naaiv aengx zaah mangc longx deix hnangv nor gauh longx. Yie buatc za'gengh longc jienv haic orqc, maaih ziex kang ziex kang nyei. Weic zuqc za'gengh aqc duqv haic nyei jauv nyei, weic zuqc naaiv nyungc jauv naaiv za'gengh aqc nyei, sietv cuotv daaih naaiv za'gengh haiz aqc gorngv. Hnangv gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mv deix sic za'gengh cuotv yiem jiu-baang naaiv mbuo za'gengh haih kouv. Nzauh heix mbuo caux ninh mingh, wuov caux ninh gorngv, yietc nzauh heix ninh gorngv ninh haih faix hnyouv, ninh haih ndortv hnyouv fai haih biaux fai mv kangv fai ninh mv baac mbuo zuqc lorz qangx hnangv nor tengx. Mv baac ih muonz fin-saeng njaaux naaiv za'gengh longx haic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Hnangv nor oc, yietc nyungc se mienh muoz jiu-baang doic, mv gunv wuov dauh mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz, ninh nyei mengh dauh ndongc haaix hlo, ninh mengh hoc, ninh gong-mengh ndongc haaix hlo, se gorngv maaih naaiv nyungc dorngc nyei jauv haaix nyungc zuiz baac mbuo oix zuqc liuc leiz oc. Mv gunv ninh zoux fin-saeng, mbuo oix zuqc liuc leiz. Mv gunv ninh zoux jiu-baang nyei mienh gox, mbuo yaac oix zuqc liuc leiz mbenc sung oc. Hnangv nor dorh ninh nzuonx daaih. Se gorngv ninh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, dongh ninh aengx duqv naaiv dauh mienh muoz, duqv yietc dauh jiu-baang doic nzuonx. Se gorngv ninh maiv goiv hnyouv nzuonx, mbuo gunv oc, bun ninh, bun Saadaan longc oc, bun Saadaan morh linc ninh aqv oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic. Mienh muoz, mbuo buatc hnangv nor zeiz nyei haah, yaac tengx duqv mbuo haah. Hnangv nor mborqv deix waac bieqc daaih oc, bun yie mbuo duqv mangc gaax meih mbuo yaac hnangv haaix nor buatc fai yiem mbuo nyei jiu-baang fai yiem haaix ndau oc maaih naaiv deix la'nyauv sic cuotv liuz aqv, mbuo gunv bangc jienv oc, fin-saeng bun nyei yietc nyeic dorh mingh tengx weic aengx fioux nzengc Tin-Hungh nyei jiu-baang oc. Hnangv naaiv nor ziangh hoc zunc jienv daaih liuz, naaiv za'gengh se ngaengv bieqc ih muonz nyei hoc dauh dien njaaux. Liuz lengc jeiv ih muonz nyei njaaux nyei jauv yaac benx dongh longc jienv haic. Se gorngv mbuo buangh naaiv deix jauv mbuo hnangv haaix nor haih mbenc sung fai bun Tin-Hungh ganh zorc mbuo dorh i hmuangv nzuonx daaih horpc fiem dongh eix liuz aengx duqv Tin-Hungh ceix fuqv yietc nzunc. Hnangv nor mbuo bun naaiv norm ziangh hoc fin-saeng aengx borqv jienv dorh jienv mbuo njaaux jienv mingh aqv orqc. Mbuo bieqc ndau wuov da'hmz kang nyei waac naaic tengx mbuo mbenc hnyouv se, se gorngv meih ganh fai meih nyei cai-doix maaih buang liouh nyei jauv nor, mv gunv jiex daaih fai ih zanc fai, meih horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Buang liouh nyei jauv se mv zeiz haaix dauh mbenc hnyouv oix buangh, mv maaih haaix dauh dorng jaa nyei mienh oix buangh, mv maaih haaix norm jiu-baang oix buangh. Mv baac maaih qangx mbuo simv, mbuo simv ndutv mbuo haih buangh zuqc nor, ninh maaih yietc nyeic tengx mbuo maaih jauv cuotv nyei, liuz mbuo ganh yaac oix zuqc lorz horpc nyei za'eix daaih tengx, mv dungx biaux, mv dungx simv. Weic zuqc naaiv nyungc buang liouh nyei zuiz se hnangv yietc nyungc waaic haic nyei bingv fai yietc nyungc nyim zuangx njiec mbuo nyei maengc fai zuangx njiec wuov doix mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo maiv gaanv jienv liuc leiz nor, naaiv nyungc nyim maaih norm hnoi ninh zungv haih zunx, zunx yiem mbuo ganh nyei maengc, zunx yiem mbuo nyei dorng jaa nyei jauv liuz, ninh hiaangx jienv hiaangx jienv faaux aqv. Ndiangx naaic, ndau wuov faix nyei ziangh hoc mbuo mv gaanv jienv liuc leiz, mbuo zuov lauh nor ninh njiec nzungh ndo mingh nor, za'gengh aqc duqv ndau wuov maiv haih baeng ninh nyei nzungh mv cuotv aqv. Ih jaax hnoi maaih longx haic nyei ziex nyungc za'eix tengx mbuo liuc leiz taux buang liouh nyei jauv. Mv baac ei yie buatc, ei yie ndau wuov duqv zaah daaih nyei. Ih jaax hnoi yie yaac zoux gong caux ninh mbuo paaiv sic jien, zoux gong caux ninh mbuo caengx sic nyei mienh, fai hnangv wuov Janx-Taiv waac gorngv ทนายความ, dongh wuov maaih buang liouh nyei mienh. Maaih buang liouh nyei sic naaiv gauh camv ninh mbuo liuc leiz naaic daaih bun nqoi, bun nqoi, bun nqoi, bun nqoi, bun nqoi liuz bun jaa-dingh jaa-dorngx, bun nqoi liuz hmuangv fu'jueiv naaic, haaix dauh goux ndongc haaix camv, haaix dauh goux mbu'ziex hnoi, haaix dauh mangc mbu'ziex hnoi, aeqv, hungh jaa tengx paaiv mv deix jauv-louc. Liuz yaac mbuo oix zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh camv gau cingv caengx sic nyei mienh tengx mbuo liuc leiz mv deix jauv. Mv maaih yietc nyungc dongh wuov haih zorc duqv za'gengh buatc haih tengx duqv wuov doix mienh yietc liuz. Kungx zorc minc zinh i dauh nzaeng jaax mv horpc doic daaih mingh bun nqoi liuz, meih mingh meih nyei buonc, yie mingh nyei buonc. Yiem gu'nyuoz hnyouv maaih naanc camv gau, yiem gu'nyuoz hnyouv zuiz nyei nzungh daaih ziangh buangv nzengc, mv duqv baeng cuotv mv deix zuiz nyei nzungh. Liuz aeqv, se gorngv buang liouh nyei jauv zoux bun mienh maiv haih noic mv duqv dingh njiec daaih ninh mbuo guangc mingh, aengx mingh longc deix nyei torngx nor, daauh torngx mbuo haih buangh zuqc buang liouh nyei jauv guangc doic naaiv, Meiv Guoqv zaah daaih 50 gouv. 50 gouv nyei dorng jaa mienh naaic ninh mbuo haih buangh zuqc buang liouh nyei sic liuz, dorh ninh mbuo setv mueiz daaih guangc doic. Mv baac se gorngv meih guangc yietc torngx liuz, meih aengx mingh longc da'nyeic torngx nor, meih haih guangc meih nyei cai-doix nyei ndo wuov gouv naaic ninh jaa faaux taux 75 gouv fai 75% mi'aqv. Maaih deix aqv, se gorngv meih aengx guangc da'nyeic torngx aengx mingh da'faam torngx nor, meih ndo wuov guangc doic nyei jauv aengx gauh hlang taux 95% fai 95 gouv mi'aqv. Hnangv naaic, buang liouh nyei sic zoux bun mienh guangc doic naaiv, zuiz nyei nzungh jaa butv hiaangx jienv, hiaangx jienv, njiec jienv, ndo jienv, ndo, ndo jienv mingh hnangv. Mv maaih haaix nyungc haih ndo wuov longc nyei jauv cuotv liuz mbuo za'gengh duqv zorc yiem hnyouv, yiem mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo mingh lorz ndo wuov paaiv sic jien kungx zorc beih zorc beih. Mbuo mingh lorz ndo wuov caengx sic mienh tengx mbuo liuc leiz kungx zorc beih zorc beih. Mbuo dorh mingh bun mbuo mienh nyei mienh gox, mbuo mienh nyei mienh gox fai laangh ziouv, ninh mbuo hnangv nor zoux ninh mbuo baatc. Ninh mbuo baeng i bung daaih haaix dauh dorngc ninh mbuo baatc wuov dauh. Se gorngv nqox dorngc, ninh mbuo baatc nqox hniev-hniev nyei. Hnangv haaix nor, auv yaac oix zuqc tengx jienv nqox mingh lorz zinh lorz nyaanh daaih ndo wuov nyei bun dongh wuov tengx mbuo muangx sic nyei mienh, ninh mbuo baatc zinh nyaanh daaih bun ganh dauh nyei auv fai ganh dauh nyei nqox, dongh wuov mbuo nyei nqox mingh caux buang liouh wuov dauh wuov, baatc hniev-hniev nyei daaih. Mbuo nyei nqox maiv nyaanh bun, mbuo yaac zuqc caux jienv mingh zoux gong mingh lorz zinh lorz nyaanh daaih ndo wuov nyei jaauv mv deix zinh. Longc mbuo mienh nyei leiz-fingx yaac mv zoux gong. Longc Meiv Guoqv hungh jaa nyei leiz-fingx liuc leiz taux buang liouh nyei jauv maiv zoux gong. Yie nyei diex benx zinh ndaangc benx yietc dauh paaiv sic mienh. Yie buatc ninh paaiv sic bun taux buang liouh nyei jauv. Liuz ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung yie duqv caux hungh jaa Janx bun paaiv taux buang liouh nyei jauv setv mueiz daaih guangc doic naaiv, yaac maiv zoux gong, maiv haih tengx mv duqv. Yietc nyungc haih tengx duqv, maaih naaiv 10 nyungc haih tengx duqv. Ih muonz yie dorh mbuo mangc taux mv deix 10 nyungc, dongh yiem yie duqv buangh jiex daaih, yie duqv kauv hoqc jiex daaih, yie oix taan mbuox mbuo taux mv deix 10 nyungc. Maaih camv nyei lorqc, mv baac lengc jeiv nyei gorngv taux buang liouh nyei jauv, yie dorh mbuo mangc naaiv 10 nyungc. Da'yietv nyungc, oix zuqc zieqv duqv ganh benx zuiz-mienh caux qiemx zuqc mienh tengx. Zieqv duqv gorngv mbuo ganh benx zuiz-mienh, mbuo benx mau nyei mienh, mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo. Mv dungx zoux maux. Maaih dauh baav mienh naaic mingh zoux cuotv daaih nyei sic, zoux maux gorngv waac maux gau, zoux ndo wuov eix leiz ngaengc gau, mv kangv bun mienh njaaux, mv kangv bun mienh zorc, mv laengz mbuox dorngc. Dorngc liuz mv baac lorz dorngx jaiv sin, lorz naaiv gorngv, lorz wuov gorngv, lorz naaiv ngopv, lorz wuov ngopv, lorz naaiv guaix, lorz wuov guaix. Hnangv jiex daaih wuov deix 10 nyungc dongh wuov nzungh fai gorn-ndoqv zoux bun mienh maaih buang liouh nyei jauv wuov. Mv deix naaic zeiz nyei pou-tong haih benx nzungh zoux bun mbuo maaih buang liouh nyei jauv. Mv baac mbuo dorh yietc nyungc fai haaix nyungc dorh daaih benx jaiv sin nyei jauv bun zorc fai buang taux mbuo buang liouh nyei sic fai buang liouh nyei zuiz naaic, ninh tengx mv duqv, ninh maiv zoux gong. Tin-Hungh maiv a'hneiv hnyouv ngaengc nyei mienh. Jangx jienv oc, Tin-Hungh maiv a'hneiv, mv daan maiv a'hneiv hnangv, Tin-Hungh yaac ngaengc jienv zoux maux ceng-hlo hnyouv ngaengc nyei mienh. Hnangv naaic, se gorngv mbuo ganh zoux zuiz, mbuo ganh dorngc mi'aqv, oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh benx zuiz-mienh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc mienh tengx. Lomaa Sou da'3 zaang 23 mingh taux 26 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Hnangv naaic mbuo mouz laanh mienh se benx zuiz-mienh, maiv yietc dauh oix zoux longx. Zuiz nyei jauv kungx oix dorh mbuo mingh zoux dorngc Tin-Hungh, leih Tin-Hungh go, pioux Tin-Hungh, piatv Tin-Hungh hnangv. Hnangv naaic, 25 yiemc aengx borqv jienv mingh, Tin-Hungh jiu Yesu njiec naaiv, zoux ziec nyei ga'naaiv, tov zuiz, zoux ziec nyei ga'naaiv weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux, biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, faix fim o mienh muoz, zinh ndaangc Tin-Hungh hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. 26 yiemc, mv baac ih zanc Tin-Hungh bun cing ninh baengh fim nyei, weic zuqc mienh baamz zuiz, mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh bun wuov dauh caux ninh horpc hnyouv. Zinh ndaangc Tin-Hungh hnyouv ndaauv, mbuo baamz zuiz Tin-Hungh nyaangc jienv bun jienv bun jienv qangx mbuo. Liuz ih zanc se gorngv mbuo baamz zuiz, mbuo dorngc, mbuo zuqc gaanv jienv liuc leiz mbuo nyei zuiz. Mbuo mv gaanv jienv liuc leiz mbuo nyei zuiz nor, maaih ziex norm dorngx Ging-Sou dengv taux za'gengh yiem jienv zuiz nyei mienh, baamz jienv zuiz nyei mienh, ninh mbuo nyei siouc nyuonh nangv. Ninh mbuo nyei siouc nyuonh nangv liuz, ninh mbuo haih duqv mingh buangh Tin-Hungh. Tin-Hungh buangh hmien doix hmien caux Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh haih zorqv ninh mbuo nyei, Tin-Hungh haih dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov norm ziangh hoc. Aa fai Tin-Hungh haih koi qangx bun ziex nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, dingc mbuo nyei zuiz, zorqv mbuo nyei zuiz. Mangc jienv oc, mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh benx zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv nor, Ging-Sou gorngv cien dorn cien sieqv naaic, ndau wuov domh mienh zungv oix mborqv njaaux. Se gorngv ninh benx Tin-Hungh nyei cien dorn cien sieqv nor, ninh zoux nyei zuiz naaic maaih norm hnoi Tin-Hungh zungv mborqv njaaux ninh. Liuz hnangv naaic, meih mbuo zoux zuiz nyei mienh, dongh wuov maaih buang liouh nyei mienh, gaanv jienv ndau wuov nyei zieqv duqv ganh liuz, gaanv jienv liuc leiz. Se gorngv meih mv gaanv liuc leiz nor, Tin-Hungh zungv oix ndau wuov mborqv njaaux meih. Benx da'yietv nyungc, zieqv duqv ganh benx zuiz-mienh, liuz yaac benx ndau wuov qiemx zuqc mienh tengx. Se gorngv meih mv zieqv duqv meih ganh benx zuiz-mienh, meih mv qiemx zuqc mienh tengx nor, Tin-Hungh yaac mv, ndau wuov nyei mv zorc meih, yaac mv maaih mienh haih tengx zorc meih. Nyungc zeiv, se gorngv mbuo nyei buonv-sin butv jienv baengc, mbuo maaih jienv baengc butv juangv daaih buangv nzengc mbuo nyei sin aqv, mbuo mv mingh lorz ndie-sai, kungx gorngv, Yie henv nyei lorqc, yie henv nyei lorqc, yie mv qiemx zuqc ndie-sai, mv qiemx zuqc ndie-sai. Aav dangh meih nyei juangv butv camv jienv mingh nor, bun cing gorngv meih nyei buonv-sin naaic ninh mv wangc siangx caux bun mbuo butv juangv. Aav dangh baengc hniev faaux daaih nor, nzunc naaic meih mingh buangh ndie-sai nyei ziangh hoc, m'nziex ndie-sai zorc meih mv longx aqv. Hnangv naaic, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc. Dongh wuov mbuo baamz zuiz, mbuo dorngc zuiz naaic, mbuo gengh zieqv duqv mbuo ganh liemh mv dungx zoux hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh, yaac mv dungx zoux hnyouv ngaengc bun mienh. Da'nyeic, nyiemc ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh, liuz tov ninh tengx. Da'nyeic, nyiemc ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh, gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc. Mbuo mv zeiz la'guaih gorngv cuotv nzuih bun mbuo nyei cai-doix a'hneiv hnangv, mv baac mbuo za'gengh oix zuqc yiem hnyouv zaah, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv yie, Tin-Hungh fioux yie nyei maengc cing-nzengc. Zinh ndaangc yie benx mienv nyei nouh, yie benx zuiz nyei nouh, ndongc haaix kouv, Tin-Hungh bun Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei bu nziaamv fioux yie cing-nzengc daaih. Ih zanc naaiv yie ganh mv muangx waac, yie ganh ndau wuov mingh caux zuiz zoux doic, yie zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Tin-Hungh, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv yiem Yaagorpc, tov zuiz, yiem 1 Yo^han 1 zaang 9 mingh taux 10 yiemc. 1 Yo^han 1, 9 mingh taux 10 yiemc gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. 10 yiemc, se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv baamz zuiz, se dorngx hnangv mbuo zoux bun Tin-Hungh gorngv-baeqc nor, Tin-Hungh nyei waac yaac maiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Mienh muoz-doic, da'nyeic nyungc, mbuo zoux nyei zuiz, mbuo oix zuqc zieqv. Liuz mbuo da'nyeic mbuo oix zuqc nyiemc bun Ziouv Tin-Hungh, gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc. Mv maaih haaix dauh zoux zuiz liuz aeqv, mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien gueic jienv tov Tin-Hungh, Tin-Hungh mv guangc bun aqv, mv maaih. Ziouv Tin-Hungh se haaix zanc yaac ninh nyei normh muangx jienv mbuo benx jiu-baang nyei mienh, benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh nyei m'zing yaac mangc jienv mbuo. Haaix zanc mbuo bun zuiz gunv, maaih aapv eix gunv jienv mbuo, Tin-Hungh gengh mun hnyouv haic. Tin-Hungh mun hnyouv haic. Hnangv naaic ninh oix mbuo zatv mbuo ganh njiec daaih taux ninh nyei nza'hmien nyiemc zuiz. Tin-Hungh ziouc a'hneiv. Mienh muoz-doic hiuv duqv nyei fai? Maaih i norm qangx Tin-Hungh a'hneiv haic. Yietc norm qangx se ndo wuov mbuo zuiz-mienh, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun zuiz gunv liuz aeqv, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei zien leiz bieqc mbuo nyei maengc daaih, mbuo guangc mienv guangc zuiz daaih lorz Tin-Hungh, zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, benx mbuo nyei Ziouv gunv mbuo. Naaic nzunc Tin-Hungh a'hneiv haic, za'gengh a'hneiv haic. Da'nyeic, dongh wuov benx jienv ninh nyei naamh nyouz wuov deix zoux zuiz, dorngc zuiz liuz da'nqaang daaih gueic jienv mbuox, Aa Die aac, yie dorngc meih aqv. Tov Aa Die guangc zuiz bun yie. Naaic benx da'nyeic nyungc, da'nyeic kang Tin-Hungh a'hneiv haic, oix hiuv oix buatc. Se da'yietv zuiz-mienh ndo wuov zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Da'nyeic sienx liuz ninh wuov deix zoux zuiz baamz zuiz, mun ninh nyei hnyouv liuz nzuonx daaih tov zuiz guangc zuiz, heuc Tin-Hungh guangc zuiz bun, hnangv mbuo buatc dorn-faix dingx laaih nor. dorn-faix hnyouv ngaengc caux ninh diex yiem jienv, liuz mv muangx ninh nyei diex oix bun zuiz gunv, heuc ninh diex paaiv jaa-dingh bun ninh siou jienv ninh nyei nyaanh, nyiex jienv hlorpv jienv mingh. Ninh nyei diex hnoi-hnoi mangc jauv-kuv zuov ninh nyei dorn-faix nzuonx. Nqa'haav dorn-faix nzuonx nyei ziangh hoc, ninh nyei diex hnangv haaix nor a'hneiv gau mv fungc aqv. Ndo wuov norm ziangh hoc ninh nyei qaqv buatc ninh nyei dorn yiem go nyei, zieqv duqv ninh nyei dorn liuz, zorqv nzengc ninh nyei diex nyei qaqv tiux mingh buangh ninh nyei dorn, qam ninh nyei dorn. Mbuo nyei Tin-Hungh hnamv mbuo zungv gauh camv baamh mienh nyei diex hnamv mbuo. Mv gunv mbuo zoux hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh mv hnyouv ngaengc bun mbuo. Da'faanh mbuo goiv hnyouv nyiemc zuiz bun ninh. Da'faam, nyiemc ganh nyei dorngc bun mbuo nyei cai-doix. Da'yietv zieqv ganh benx zuiz-mienh, mbuo benx mau nyei mienh. Da'nyeic, nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, gengh ziepc zuoqv nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuox mbuo nyei die gorngv mbuo dorngc mi'aqv. Se gorngv mbuo za'gengh hnangv nor zoux, mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac oix guangc bun mbuo. Da'faam, nyiemc ganh nyei zuiz bun mbuo nyei cai-doix. Se gorngv meih, ih muonz haaix dauh m'jangc dorn, meih duqv zoux dorngc meih dorng jaa nyei leiz, meih duqv pienx meih nyei auv fai m'sieqv dorn pienx meih nyei nqox yiem dorng jaa nyei jauv, ih muonz benx meih nyei muonz. Ndaangc meih haih duqv bungx nqoi, meih oix zuqc zatv ganh njiec, nyiemc ganh nyei zuiz bun meih nyei cai-doix. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yiem lungh ndiev, mv gunv ndie-sai ndongc haaix longx, ndie-sai ndongc haaix guai, ndie-sai hoqc duqv ndongc haaix hlang ndongc haaix camv, mv maaih yietc dauh ndie-sai maaih ndie zorc gu'nyuoz hnyouv nyei baengc. Buang liouh nyei sic zoux cuotv gu'nyuoz hnyouv maaih naanc hlo gau, zoux cuotv gengh mun haic nyei, mun haic nyei baengc yiem hnyouv gu'nyuoz, hnangv mba'nziu haih yuqc nyei, maaih ndo wuov ga'naaiv baqv jienv, maaih caang maaih ceix zopv jienv mbuo nyei mba'nziu nor, buang liouh nyei jauv hnangv nor zoux bun meih nyei cai-doix. Liuz mv maaih haaix nyungc ndie haih bieqc ninh zorc duqv. Yietc nyungc se meih ganh oix zuqc nyiemc zuiz. Meih oix zuqc tov zuiz bun meih nyei cai-doix, mbuox meih nyei cai-doix gorngv meih za'gengh dorngc mi'aqv. Meih mv daan dorngc Tin-Hungh hnangv, meih yaac liemh ninh dorngc, yaac aengx dorngc mbuo dorng jaa nyei leiz. Meih ganh oix zuqc nyiemc meih nyei dorngc bun meih nyei cai-doix, benx yietc nyungc ndie longx haic, mv zuqc dorh zinh dorh nyaanh mingh maaiz. Dongh zinh nyaanh maaih zinh maaih nyaanh yaac maaiz mv ndutv, weic zuqc mv maaih dorngx maaic. Naaiv benx yietc nyungc longx haic nyei ndie, meih haih bun meih nyei cai-doix, se nyiemc meih nyei dorngc bun meih nyei cai-doix, gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc bun ninh, mv dungx longc qiex seix nyei, mv dungx longc katv katv nyei qiex seix nyei mbuox ninh, gorngv cuotv taux buang hmien nyei waac, mv baac longc suonc qiex, longc suonc hnyouv za'gengh mbuox ninh, mbuox ninh gorngv meih zoux dorngc ninh. Dongh mv norm qangx naaiv yie oix meih mbuo i hmuangv yiem lengh, hnangv yie duqv mbuox jiex mbuo jiex daaih norm leiz-baaix nor, ih zanc mv norm ziangh hoc meih mbuo i hmuangv, yie oix mbuo yiem lengh, dongh wuov lengc jeiv nyei maaih mun yiem buang liouh nyei jauv, yiem lengh nyei. Ih zanc dorh mbuo mangc deix Ging-Sou liuz dangh yie dorh mbuo daux gaux. Ging-Sou mbuox mbuo yiem Lomaa 12 zaang 16 yiemc gorngv, maaih nyungc baav zoux bun mbuo mun, zoux bun mbuo kouv. Liuz aeqv, mbuo weic mbuo hnamv doic nor, mbuo zuqc maaih laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem, maiv dungx zoux maux. Dongh wuov zoux dorngc nyei wuov dauh mv dungx zoux maux, mv dungx zoux hnyouv ngaengc, nyiemc bun Tin-Hungh yaac nyiemc bun meih nyei cai-doix. Liuz se gorngv dongh zuqc mun wuov dauh cai-doix haih benx m'sieqv dorn fai gauh camv se m'sieqv dorn, mv baac maaih deix haih benx m'jangc dorn. Se gorngv meih nyei cai-doix nyiemc bun meih nor, meih oix zuqc guangc bun ninh. Ging-Sou gorngv, se gorngv mienh zoux dorngc mbuo, mbuo guangc bun ninh nor, Tin-Hungh yaac oix guangc bun mbuo. Hnangv naaic, se gorngv meih nyei cai-doix ih muonz ninh oix tov zuiz bun meih, jiex daaih wuov ninh mv gaamv duqv bungx laangc koi ninh nyei dorngc nyei jauv bun meih, ninh mv gaamv duqv zoux, mv baac ih muonz ninh haiz Singx Lingh gox taux ninh nyei hnyouv. Ninh haiz Singx Lingh mbuox ninh gorngv, meih gengh dorngc meih nyei cai-doix da'lauh aqv, meih yaac dorngc yie da'lauh aqv. Se gorngv meih gaamv duqv gueic njiec nyiemc zuiz bun yie yaac nyiemc zuiz bun meih nyei cai-doix nor, yie oix guangc bun meih. Se gorngv haaix dauh m'jangc dorn, haaix dauh m'sieqv dorn, dongh duqv zoux naaiv nyungc zuiz, bun naaiv nyungc zuiz gunv meih mbuo taux ih muonz daaih nor, ih muonz se benx meih mbuo nyei qangx. Mv dungx ngaengc Singx Lingh, mv dungx ngaengc Tin-Hungh oc. Oix zuqc za'gengh maaih yietc nyeic nyei ei jienv zoux. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Daic caux nangh nyei jauv naaiv, ninh mv gunv mbuo oix zoux longx fai mv zoux longx, ninh daaih yiem jienv wuov bun mbuo zuov jienv mbuo nyei. Se gorngv haaix dauh oix zorc longx, baengc taux sin, haaix dauh oix zorc longx, wuov dauh oix zuqc mingh lorz ndie-sai. Ndie-sai bun ndie ninh nyanc, ninh oix zuqc ei jienv nyanc, ninh nyei baengc cingx daaih haih longx. Ih muonz benx meih mbuo nyei qangx. Se gorngv meih mbuo bun naaiv buang liouh nyei zuiz gunv jienv, bun buang liouh nyei sic benx hlang benx koux ndopv, ndoh jienv meih mbuo, hlopv jienv meih mbuo, ih muonz haih duqv bungx nqoi. Yie oix bun deix nyungc zeiv mbuo liuz, yie dorh mbuo daux gaux. Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo yiem Ko^lo^si da'3 zaang 13 yiemc gorngv, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Hnangv naaic meih mbuo nyei m'sieqv dorn, se gorngv meih mbuo nyei nqox ih muonz za'gengh haih siev duqv ganh, zatv duqv ganh njiec daaih tov zuiz bun nor, meih mbuo oix zuqc zipv. Meih mbuo zipv cingx daaih haih duqv zorc longx. Se gorngv meih mbuo mv zipv, meih mbuo m'jangc dorn fai m'sieqv dorn tov nyei waac, yie mv zipv, yie mv gunv meih, yie sueih binc meih aqv. Meih ndau wuov zoux bun yie ndongc naaiv mun hnyouv, yie ndongc naaiv kouv laaix meih, yie mv zipv meih nyei waac. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo yaac mv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv daan naaic hnangv, mbuo nyei cai-doix yaac mv duqv zorc longx aqv. Hnangv nor setv mueiz daaih lomh nzoih kuei, lomh nzoih kouv. E^fe^so da'4 zaang 32 yiemc yaac hatc mbuo gorngv, daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz nor. Dongh wuov zoux buang liouh nyei mienh wuov deix, yie mbuox mbuo gorngv, yie korv-lienh meih mbuo nyei. Yie korv-lienh mbuo weic zuqc meih mbuo koi hnyouv bun aapv eix bieqc daaih gunv. Aapv eix bieqc daaih gunv jienv mbuo, dorh meih mbuo mingh zoux buang liouh nyei sic. Buang liouh nyei sic zoux cuotv daaih hoic meih mbuo nyei cai-doix, hoic meih nyei fu'jueiv, hoic meih nyei jiu-baang, hoic meih nyei domh mienh diex maac kouv, tengx ninh mbuo tengx jienv meih nyaiv, weic zuqc meih bun zuiz zoux ziouv gunv meih. Mv baac ih muonz dingh njiec aqv. Ih muonz dingh njiec aqv. Ih muonz benx meih duqv zorc longx nyei muonz. Tin-Hungh maiv oix meih aengx bun naaiv nyungc zuiz butv hiaangx jangv jienv mingh yiem meih nyei maengc. Dongh zoux buang liouh nyei wuov dauh mienh, wuov dauh m'jangc dorn fai m'sieqv dorn, ih muonz benx Tin-Hungh jiu tong caux meih nyei muonz. Ih muonz benx meih oix zuqc nzieqc nzingx sekv-sekv nyei muangx, liuz oix zuqc ei jienv zoux cingx daaih duqv bungx nqoi. Yie oix dorh mbuo ndau wuov daux gaux, maaih buo baan daux gaux oc. Maaih buo baan daux gaux. Da'yietv, ndau wuov nyei, dongh zoux cuotv buang liouh wuov dauh mienh, meih oix zuqc nyiemc caux tov meih nyei zuiz bun meih nyei cai-doix. Dangh yie bun deix nyungc zeiv meih. Liuz, dongh zoux dorngc wuov dauh cai-doix oix zuqc dorng jienv ganh nyei cai-doix, yaac zipv ninh nyei tov zuiz fai ninh nyiemc nyei jauv. Liuz aeqv, meih mbuo i hmuangv oix maaih juangc jienv daux gaux. Da'yietv se dongh zoux dorngc wuov dauh, dangh yie oix dorh meih daux gaux ndaangc. Da'nyeic daaih yie oix bun mbuo i hmuangv haih duqv yiem lengh nyei nanv jienv buoz juangc jienv fungx meih mbuo nyei kouv naanc, fungx meih mbuo nyei naanc zingh, fungx meih mbuo nyei siem zingh mun nyei yietc zungv sic bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv benx da'nyeic baan daux gaux. Da'faam, yie oix daux gaux weic mbuo i hmuangv. Naaiv se maaih ndau wuov mbuo maaih buo kang daux gaux. Nyungc zeiv, se gorngv nqox fai auv mv daux gaux jiex, mv gorngv jiex, mv hiuv duqv hnangv haaix nor jiez gorn, yie bun deix ndau wuov nyungc zeiv meih mbuo oc, muangx longx oc, muangx longx. Meih mbuo mv zuqc ei jienv naaiv gorngv, mv baac gorngv fatv deix, ei deix mv bung ndau nor tengx duqv aqv. Beiv taux ndau wuov yietc dauh m'jangc dorn, meih zoux dorngc meih nyei m'sieqv dorn, meih nyei m'sieqv dorn nyei mbuox heuc ndau wuov Feix, nyungc zeiv oc, beiv taux nyungc zeiv. Meih haih gorngv mbuox ninh, Aa Feix aac, yie hiuv duqv yie gengh zoux dorngc meih caux zoux mun meih nyei hnyouv camv haic aqv. Yie duqv pienx meih yiem buang liouh nyei sic. Ih muonz yie tov nyiemc yietc zungv yie zoux dorngc nyei jauv bun meih. Tov meih guangc bun yie oc. Yiem naaiv mingh yie laengz dingh njiec, maiv zoux mingh aqv. Yie qiemx zuqc meih caux Tin-Hungh nyei qaqv tengx yie borngz taux hingh naaiv nyungc aapv eix. Naaiv se benx nyungc zeiv meih haih hnangv nor tov zuiz bun meih nyei m'sieqv dorn. Fai m'sieqv dorn zoux dorngc meih nyei nqox, meih yaac fih hnangv nyei haih gorngv meih nyei nqox nyei mbuox liuz meih yaac gorngv, yie hiuv duqv yie gengh zoux dorngc meih caux zoux mun meih nyei hnyouv camv haic. Yie duqv pienx meih yiem buang liouh nyei sic. Ih muonz yie tov nyiemc yietc zungv yie zoux dorngc nyei jauv bun meih. Tov meih guangc bun yie oc. Yiem naaiv mingh yie laengz dingh njiec, maiv zoux mingh aqv. Yie qiemx zuqc meih caux Tin-Hungh nyei qaqv tengx yie borngz taux hingh naaiv nyungc aapv eix. Hnangv naaic mv norm qangx sekv-sekv nyei bun meih mbuo i hmuangv gorngv deix waac bun doic aqv oc. Ih zanc ndau wuov tov gorngv deix waac bun doic aqv. Yie longc diqv dien ziangh hoc yie dingh sekv-sekv nyei bun meih mbuo i hmuangv gorngv deix waac laanh, za'gengh ziepc zuoqv nyei gorngv bun laanh. Mbuo ganh yiem lengh nyei ziangh hoc maaih qangx mbuo duqv gorngv liuz longx haic aqv. Mv baac se gorngv ih muonz, yie sienx gorngv ih muonz Tin-Hungh caux mbuo yiem naaiv, weic zuqc Ging-Sou gorngv da'faanh mbuo maaih i buo dauh yiem haaix, Tin-Hungh oix caux mbuo yiem wuov. Ih muonz yie sienx gorngv Tin-Hungh oix bungx nqoi ziex dauh m'jangc dorn, ziex dauh m'sieqv dorn, dongh meih mbuo duqv koi hnyouv bun aapv eix bieqc daaih gunv jienv dorh meih mbuo mingh ceux cuotv buang liouh nyei sic, daaih zoux bun mbuo nyaiv, zoux bun mbuo cai-doix mun, zoux bun mbuo cai-doix kouv. Ih zanc norm ziangh hoc benx meih nyiemc zuiz daux gaux bun meih nyei m'sieqv dorn fai bun meih m'jangc dorn. Norm ziangh hoc gorngv aqv oc. Gorngv cuotv tov zuiz, tov zuiz bun meih nyei cai-doix aqv. Yie bun diqv dien ziangh hoc sekv-sekv nor, bun mbuo ndau wuov hnangv nor gorngv deix waac, yie dangv yie dorh mbuo daux gaux. Se gorngv hnamv, oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv, taaih ginv nyei hnamv, zungv maaih. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie hiuv duqv gorngv, yie sienx gorngv maaih deix duqv ei jienv naaiv nyiemc meih mbuo nyei zuiz bun mbuo nyei cai-doix. Liuz, jiex mingh mv norm ziangh hoc, yie oix mbuo i hmuangv nanv jienv buoz, a'jang se dongh zoux dorngc wuov dauh mangc jienv meih nyei cai-doix nyei hmien, mangc jienv ninh nyei m'zing, tov zuiz bun ninh. Liuz ih zanc yie oix mbuo i hmuangv nanv jienv buoz yiem lengh nyei dorngx, daux gaux juix meih mbuo nyei ga'naaiv-buix. Tin-Hungh buatc zuqc mun wuov dauh ziex muonz bueix mv njormh, bueix jienv wuom-mueic, liouc i bung m'zing gorqv, ndiepv njiec nzomc dauh ndorn nzengc. Meih mbuo dorh jienv gu'nguaaz yiem biauv, doh doh naanc naanc nyei, meih mbuo nyei m'jangc dorn mingh hienx sieqv, mingh hienx mienh nyei auv yiem wuov naah, zoux bun mbuo bueix mv njormh, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo za'gengh kuonx hnyouv mun hnyouv. Dongh zoux dorngc wuov dauh, bun aapv eix gunv jienv zoux zuiz nyei nouh, aengx mingh zoux mienv nyei nouh, mingh zoux cuotv naaiv nyungc sic, daaih meih nyei hnyouv yaac mv baengh orn, meih nyei hnyouv yaac gox jienv meih nyei, meih yaac kouv fih hnangv nyei. Zoux zuiz njien-youh wuov norm ziangh hoc hnangv, aav dangh baac liuz ziangx liuz, mbuo nyei zuiz gox jienv mbuo nyei hnyouv yietc liuz mv baengh orn. Ih muonz benx meih mbuo i hmuangv nyei muonz, nanv jienv buoz, juangc jienv nyiemc meih mbuo nyei zuiz bun doic, Liuz aqv, juix meih mbuo nyei ga'naaiv buix bun Tin-Hungh. Juix meih mbuo nyei hnyouv nyei naanc bun Tin-Hungh. Juix meih mbuo zoux dorngc nyei jauv bun Tin-Hungh. Se gorngv ih zanc maaih deix zungv mbenc jienv oix guangc doic fai, mv dungx gaengh ei mbuo nyei hnyouv zoux. Dingh njiec, dingh njiec bun Tin-Hungh zorc mbuo ndaangc. Dingh njiec bun Singx Lingh zorc mbuo nyei hnyouv ndaangc, zorc mbuo nyei jaa ndaangc. Mv maaih haaix nyungc aqc jiex ndaangc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh haih zorc duqv mouz norm jaa. Tin-Hungh haih zorc duqv nyungc-nyungc yiem hnyouv ndo haic nyei naanc. Ih muonz koi daaih, meih mbuo i hmuangv nanv jienv buoz juangc jienv daux gaux. Ih zanc nyiemc zuiz bun doic liuz, tov Tin-Hungh tengx meih mbuo. Tov Tin-Hungh sortv guangc nzengc meih mbuo nyei zuiz, aengx nzaaux meih mbuo cing-nzengc daaih, weic meih mbuo zatv ganh njiec, nyiemc ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yaac dorng zuangx nyiemc ninh. Hnangv naaic ih muonz meih mbuo i hmuangv yiem lengh nyei dorngx, dorng jienv Tin-Hungh nyiemc meih mbuo nyei zuiz, nyiemc meih mbuo zoux dorngc nyei jauv. Yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac dorng jienv fin-mienh, dorng jienv tin-cai yiem gu'nguaaic tin-dorngh guangc meih mbuo nyei zuiz, yaac a'hneiv zipv mbuo nzuonx. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, maaih yietc dauh dingx laaih nyei ba'gi yungh lorz buatc daaih, zoux bun ba'gi yungh ziouv a'hneiv haic. Tin-Hungh ih muonz zuov jienv oix duqv zipv a'hneiv nyei qiex yiem meih mbuo i hmuangv duqv juangc jienv nanv jienv buoz nyiemc meih mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh meih mbuo maaih suonc hnyouv oc, maaih suonc hnyouv nyei ei jienv hnangv nor zoux. Liuz setv mueiz daaih yie dorh mbuo daux gaux oc. Meih mbuo nanv jienv buoz, liuz yie dorh mbuo daux gaux. Zaangc Diex, Ziouv buatc Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv buatc Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, ndortv njiec zuiz nyei jai, ndortv njiec zuiz nyei kamx, fai ndortv njiec zuiz nyei wuom-kuotv, yiem wuov mv haih noic mv duqv cuotv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, ih muonz Singx Lingh zoux gong yiem mienh muoz doic nyei hnyouv. Ih muonz Ziouv Singx Lingh ganh nqamv taux ziex doix mienh, dongh zuqc mun zuqc kouv daaih ndongc haaix lauh, zoux bun Ziouv nyei mbuox zuqc baaic, zoux bun yie mbuo aengx dorh meih mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Haaix zanc yie mbuo baamz zuiz, yie mbuo aengx dorh Ziouv Yesu mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Dongh zuqc mun zuqc kouv deix, ih muonz ninh mbuo maaih dauh baav ninh mbuo gaamv duqv nyiemc ninh mbuo nyei zuiz bun meih. Maaih doix baav ninh mbuo haih duqv i hmuangv juangc jienv nanv jienv buoz, juix ninh mbuo nyei ga'naaiv buix, juix ninh mbuo kuonx kouv nyei jauv, juix ninh mbuo zoux dorngc haic, nyaiv haic, la'hlopv haic nyei sic bun meih. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz oc. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo doix-doix mienh, dongh zatv ganh njiec gueic yiem Ziouv nyei nza'hmien, haih duqv zorc longx daaih, bun ninh mbuo yiem naaiv miuc hingv mangc jienv ziepc nzaangc jaax, mv zeiz dorh ninh mbuo nyei m'zing mingh mangc zaaix mangc mbiaauc, dongh haih zoux bun ninh mbuo baamz zuiz dorngc meih, mv baac bun ninh mbuo guv jienv mangc jienv ziepc nzaangc jaax mingh, bun Ziouv Singx Lingh mingh ndaangc dorh jauv ninh mbuo. Haaix zanc ninh mbuo dingx laaih, Ziouv Tin-Hungh yiem ninh mbuo zaaix bung mbiaauc bung ken ninh mbuo nzuonx daaih. Haaix zanc ninh mbuo mau, ninh mbuo kuonx kouv, Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang fongv jienv, dengv jienv ninh mbuo, mv dungx bun ninh mbuo ndorpc, mv dungx bun ninh mbuo king njiec. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv gorngv meih gengh hnamv meih nyei jiu-baang, meih gengh siev meih nyei maengc zuoqc jiu-baang nzuonx, oix bun jiu-baang duqv longx, oix bun jiu-baang cing-nzengc. Haaix dauh zoux zuiz yiem jiu-baang gu'nyuoz, zoux bun Ziouv nyei sin waaic, zoux bun Ziouv nyei sin la'hlopv, zoux bun Ziouv mun hnyouv haic. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh zorc Ziouv nyei jiu-baang oc. Laengz zingh haic meih dau yie mbuo nyei daux gaux waac. Laengz zingh haic meih korv-lienh taux yie mbuo zuiz-mienh. Laengz zingh haic meih ganh daaih njoux yie mbuo, daaih ceix yie mbuo, bun yie mbuo aengx duqv qangx, aengx souv jiez sin daaih fu-sux jienv Ziouv mingh wuov ndaangc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mienh muoz doic nyei hnyouv ih muonz oc. Laengz zingh haic Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Longc hnyouv mienh muoz doic oc. Ndau wuov meih mbuo duqv juangc jienv zoux mv deix, mbuo duqv juangc jienv daux gaux bun doic, daux gaux nyiemc meih mbuo zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx longc jienv haic nyei jiez gorn, haih duqv zorc longx se yiem mv deix ndau wuov i buo kang. Da'yietv, zieqv duqv ganh benx zuiz-mienh, nyiemc ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh. Naaiv benx dauh dauh oix zuqc hnangv nor zoux ndaangc. Da'nyeic gueic yiem mbuo nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien yaac yiem mbuo cai-doic nyei nza'hmien nyiemc mbuo nyei zuiz bun ninh. Liuz mbuo juangc jienv, i hmuangv juangc jienv laanh daux gaux weic laanh, i hmuangv juangc jienv meih guangc bun yie, yie guangc bun meih. Naaiv benx i kang dongh wuov jienv haic, ndau wuov bun mbuo zuqc zoux. Jiex daaih ndau wuov mbuo aengx borqv, mbuo ndaangc mbuo oix borqv jienv mingh nor, yie aengx bun diqv dien qangx mangc gaax naaiv siec norm jiex deix aqv. Aengx bun diqv dien qangx ndau wuov nyei Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Lai Jiem fin-saeng, ninh mbuo aengx dorh mbuo ndau wuov mangc deix gong-bou nyei jauv liuz aeqv, aav dangh mbuo aengx borqv jienv ndau wuov hoqc jienv mingh. Mbuo mangc da'feix kang, mbuo coqv mangc yiem da'yietv, da'nyeic, da'faam hnangv, maaih 10 nyungc mbuo, 10 nyungc za'eix dongh wuov yie bun daaih tengx mbuo haih borngz duqv hingh fai haih tengx mbuo zorc duqv buang liouh nyei sic, bun ninh zaamv mingh, bun ninh zoqc mingh, bun ninh zitc mingh liuz haih jiez gorn. Mbuo gorngv taux buo kang hnangv, aengx maaih ndau wuov da'feix mingh taux da'10. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh haic fin-saeng dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux buo kang. Da'yietv mbuo ganh oix zuqc zieqv duqv oc, se gorngv mbuo haih dorh ndortv njiec zuiz liuz, mbuo ganh oix zuqc zieqv duqv gorngv mbuo mv haih tengx duqv mbuo ganh. Mbuo ganh oix zuqc bangc Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo nyei hmuangv doic qiemx zuqc Tin-Hungh tengx mbuo, weic haih dorh mbuo liuz, mbuo ganh oix zuqc nyiemc mbuo ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh liuz, nyiemc ganh nyei dorngc bun cai-doic hnangv jangx fin-saeng duqv dorh mbuo nor. Mienh muoz, Tin-Hungh hnyouv jangv hnyouv ndaauv haic zuov jienv meih, bun meih ganh nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh oix guangc bun meih. Liuz fih hnangv nyei wuov, mienh muoz gorx-youz dorh muoz aac, yiem mbuo hmuangv doic, zeiz nyei mbuo benx baamh mienh nzunc baav mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei nqox haih dorngc fai mbuo nyei auv haih dorngc, mv baac bun qangx ninh mbuo, laanh bun qangx laanh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, zungv bun qangx mbuo goiv hnyouv. Hnangv naaic nor Tin-Hungh mv oix bun mbuo caeqv doic, guangc doic oc. Tin-Hungh youx haic, nzorng haic weic guangc auv guangc nqox nyei jauv. Hnangv naaic nor dongh mbuo ndortv njiec zuiz bun mbuo aengx bun qangx, Tin-Hungh bun qangx liuz mbuo, mbuo aengx bun qangx guangc mbuo nyei nqox nyei zuiz, yaac fai guangc mbuo nyei auv nyei zuiz liuz mbuo aengx nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, kaux Ziouv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh aengx dorh jienv mbuo nyei hmuangv doic mingh. Lengc jeiv nyei naaiv dauh gorx ninh fiev daaih orqc, fiev deix nzaangc gengh longx. Ninh gorngv, mienh muoz-doic aac, nyiemc mbuo ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh yaac bun mbuo nyei cai-doix oc. Maaih mbuo nyei Tin-Hungh yietc dauh hnangv haih tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mbuo nyei hmuangv doic nor, guangc zuiz bun doic. Se gorngv mbuo maiv guangc mbuo nyei cai-doix nyei zuiz nor, Tin-Hungh yaac maiv guangc mbuo ganh mbuo nyei zuiz. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo mienh muoz-doic oc. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo haic. Naaiv laengz zingh orqc wuov, gorx Saan, Saan Buv gorx mbei fai Saan Nyaam mbei orqc, yiem naaiv fiev naaiv daaih mienh muoz, naaiv gengh longx haic mbuo. Tin-Hungh guangc liuz bun mbuo, liuz mbuo aengx laanh guangc laanh. Orqc, hnangv naaic nor, gorx Kaeqv maaih deix jaa fai? Jangx dien laah, ndau wuov, buatc fin-saeng dorh mbuo daux gaux nyei jauv naaiv za'gengh longc jienv. Naaiv se mv zeiz gorngv zoux haaix nziaauc, naaiv se gorngv mv baac yie hnamv daaih nziex doix baav fai dauh baav fai mv gaengh duqv mbenc duqv taux norm ziangh hoc dongh jangx fin-saeng heuc mbuo nanv buoz daux gaux la'haaix fai nor, yie hnamv daaih nqa'haav mbuo aengx lorz qangx daaih hnangv fin-saeng njaaux ih muonz nor, mbuo ganh i hmuangv oix zuqc laanh guangc zuiz laanh, yaac laanh caux nyiemc zuiz caux laanh, liuz naaiv aengx nyiemc zuiz caux Tin-Hungh. Liuz nor yie aengx jiez gorn, meih yaac guangc zuiz, yie yaac guangc zuiz meih. Liuz nor lungh nzoih nanv jienv buoz jiez gorn mingh horpc nor, cingx daaih haih longx. Naaiv hnamv daaih se gorngv mbuo mbenc mv hingh nor, hnamv daaih da'nqaang nzuonx muangx duqv nyei oc. Liuz nor ei jienv fin-saeng njaaux gorngv, naaiv mv zeiz se gorngv lorz gaax zoux naaiv, se gorngv mbuo i hmuangv za'gengh maaih mv deix sic cuotv yiem mbuo jaang nor, mbuo hiuv duqv, mbuo ganh hiuv duqv gorngv hnangv nor haih hingh jiex, hnangv nor maaih jauv cuotv. Ih muonz fin-saeng duqv gorngv deix longx nyei jauv yiem naaiv, se za'gengh haih tengx duqv meih mbuo, weic zuqc maaih Tin-Hungh yiem Yesu yiem jienv mbuo i hmuangv yiem mbu'ndongx qangx oix tengx meih mbuo nyungc orqc. Mbuo ganh i laanh nor, haih hingh jiex lorqc, haih hingh jiex, mbuo ganh maiv hingh jiex. Meih haih hingh jiex, yie ganh haih hingh jiex, maiv dauh hingh jiex. Se gorngv mbuo maaih Yesu yiem mbuo mbu'ndongx qangx tengx jienv mbuo, orn mbuo hnyouv hnamv mbuo nor, mbuo haih hingh jiex oc. Laengz zingh. Laah, cingx daaih maaih dauh nor heuc wuov Sinx Dangc nor, beiv ninh fiev ndaangc ndaauv nyei, ninh maaih waac naaic, hiuv duqv gorngv meih buatc nyei beiv, yie doqc mv hingh. Hnangv daaih meih buatc nyei beiv. Se gorngv mbuo dau mv hingh nor, dieh nzunc mbuo cengx dau fai nor orqc. Zeiz nyei hnamv daaih ih muonz mv gaengh haih dau duqv, mv baac ninh gorngv nyei se yietc dauh sieqv dorn oix mingh zoux leiz-baaix, mv baac ninh nqox hlang jienv dangv jienv mv bun ninh nqox mingh zoux. Liuz ninh dangv jienv yaac mv ndongc naaic hnangv, mv baac se aengx gorngv hoic ninh auv, gorngv njiec ninh auv oix mingh zoux leiz-baaix naaic se maaih hnyouv caux fin-saeng nor. Se hnangv naaiv nor, ninh nyei waac gorngv se hnangv naaiv. Hnangv naaiv nor mbuo hiuv duqv gorngv ziangh hoc gengh zunc jienv fu'jueiv daaih oc. Liuz mbuo yaac hiuv gorngv ih muonz oc, ih muonz yaac benx dongh wuov nqa'haav laai muonz mbuo oix hoqc daaih norm norm hoc dauh oc. Buangh liouh nyei jauv buo muonz ih muonz mbuo oix hoqc dangh dorh mingh. Hnangv naaiv nor mbuo aengx jiu naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun fin-saeng weic fin-saeng aengx borqv jienv dorh jienv mbuo hoqc jienv mingh oc. Hnangv nor jiu norm ziangh hoc nzuonx bun fin-saeng oc. Mbuo borqv jienv mingh taux da'feix norm za'eix, gorngv yie bun taux 10 norm za'eix mbuo longc daaih tengx mbuo zorc dongh mbuo buangh zuqc buangh liouh nyei zuiz fai buangh liouh nyei jauv-louc. Da'feix norm zaux-kaqv fai da'feix norm za'eix se ndorm muonz maaih daux gaux nyei maengc caux tiuv ganh hnamv nyei jauv. Ndorm muonz oix zuqc maaih daux gaux nyei maengc, weic zuqc haaix zanc mbuo guangc njiec, mbuo dingh njiec mv daux gaux, wuov norm ziangh hoc seix hnyouv nyei sic haih nzemx bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh daux gaux nyei jauv longc jienv haic bun mbuo. Yiem Meiv Guoqv nor camv maaih waac gorngv mbuo daux gaux naaic longc jienv ndongc mbuo tauv qiex. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo tauv qiex naaic ninh longc jienv nor, mbuo daux gaux naaic ninh longc jienv, weic zuqc Saadaan ndorm zinh nziouv hmuangx kungx lorz qangx hoic mbuo hnangv. Hnangv naaic, da'feix norm za'eix fai zaux-kaqv bun taux mbuo haih tengx duqv, haih dangv duqv, haih simv duqv se ndorm muonz maaih daux gaux nyei maengc caux Tin-Hungh. Liuz tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Maaih daux gaux nyei maengc caux Tin-Hungh liuz aengx tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Maaih doix-dangc nyei daux gaux caux Tin-Hungh se benx longc jienv haic nyei maengc bun taux mbuo. Se gorngv ganh daux gaux, mbuo haiz mbuo daux gaux yaac daux gaux mingh, mbuo daux gaux caux Tin-Hungh yaac haiz hnangv jaax ndau wuov Tin-Hungh mv zipv mbuo, Tin-Hungh mv haiz mbuo nor, bun cing gorngv meih za'gengh maaih nyungc baav laanh zuqc meih mi'aqv, maaih nyungc baav donv zuqc meih mi'aqv. Liuz meih oix zuqc mbuox meih nyei cai-doix caux jienv meih daux gaux weic meih. Meih ganh daux gaux mv tong, haiz hnangv jaax Tin-Hungh mv zipv meih nor, meih oix zuqc mbuox meih nyei cai-doix, weic zuqc i hmuangv naaiv mbuo juangc gapv sin, gapv hnyouv, gapv lingh wuonh. I hmuangv juangc jienv daux gaux naaiv za'gengh longx haic. Hnangv nor oix zuqc mbuox meih nyei cai-doix tengx jienv meih daux gaux. Maaih nyungc baav meih zoux daaih ziqc zuiz meih nyei cai-doix, ziqc zuiz ndau wuov meih nyei hmuangv doic nor, mbuo daux gaux nyei waac haih laanh jienv. Da'yietv Bide da'3 zaang da'7 yiemc mbuox mbuo, i hmuangv maiv horpc doic daaih, meih zoux mun nyei, yie zoux mun meih nor, mbuo daux gaux nyei jauv naaic Tin-Hungh zungv mv zipv. Hnangv naaic, oix zuqc laanh zoux horpc doic liuz mbuo daux gaux nyei waac Tin-Hungh cingx daaih benx a'hneiv zipv. Hnangv yie mbuox mbuo nor, dorng jaa nyei leiz naaiv gengh longc jienv haic. Tin-Hungh yaac longc jienv haic dorng jaa nyei jauv. Liuz mbuo baamh mienh yaac oix zuqc longc jienv dorng jaa nyei jauv. Aengx tov gorngv joux waac, haaix dauh taaih dorng jaa nyei leiz, Tin-Hungh taaih wuov dauh. Haaix dauh maiv taaih dorng jaa nyei leiz, Tin-Hungh yaac mv taaih wuov dauh. Mv joux waac zien haic. Dorng jaa nyei jauv-louc, dorng jaa nyei mou zeiv naaiv longc jienv haic bun Tin-Hungh. Hnangv naaic, doix-doix mienh, haaix dauh taaih dorng jaa nyei leiz, Tin-Hungh oix taaih wuov dauh. Haaix dauh mangc piex mangc zanc dorng jaa nyei leiz, Tin-Hungh oix mangc piex mangc zanc wuov dauh, weic zuqc meih maiv zieqv Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz. Jiex mingh tiuv ganh hnamv nyei jauv oc. Tiuv ganh hnamv nyei jauv. Lomaa Ging-Sou 12 zaang mbuox mbuo taux gorngv mbuo zuqc tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Ih jaax hnoi mienh ndau wuov nyei nqorngv-famv gengh waaic haic. Mingh zoux leiz-baaix hnangv jangx mbuo gorngv nor, mingh zoux leiz-baaix, ndau wuov maaih deix haih doqc Ging-Sou, maaih deix zunh doz, maaih deix baaux nzung, mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz maaih hnyouv hanc ganh dauh, maaih hnyouv oix zoux doqc ganh dauh, maaih hnyouv ndau wuov nyei hnamv waaic nyei jauv mbuo mv hiuv. Hnangv naaic, mbuo Ging-Sou mbuox mbuo zuqc tiuv hnamv nyei jauv. Yietc nyungc yie oix tov bun ndau wuov, dongh wuov m'zing liangv nyei mienh. M'zing liangv nyei mienh se buatc mienh nzueic nyei jauv nor, zoux bun mbuo maaih hanc nyei hnyouv wuov. Naaic deix naaic benx m'zing liangv nyei mienh. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh maaih ziex dauh nyei hmien mueic naaic za'gengh nzueic, sin-pei yaac nzueic. Ninh nyei nzueic nyei jauv mienh muoz-doic ndau wuov nyei, mv zeiz yiem ndau wuov, yiem hmien oc. Hmien naaic Tin-Hungh mbenc mbuo nyei mbungv. Mbuo nyei mbungv naaiv liuz ninh maaih orv beu jienv ndau mbungv liuz ninh maaih ndopv beu jienv yiem ga'nyiec. Se gorngv ndau wuov nyei mbuo domh mienh yungz mbuo nyei ziangh hoc ninh nyei mbungv naaic ndau wuov sung nyei mbungv mv baeng zuqc mv corng zuqc waaic nor, cuotv seix daaih naaic mbungv ninh nzueic nyei jauv se yiem mbuo hmien nyei mbungv-qorng. Da'nyeic aeqv, yiem ndau wuov ndopv, ndopv ninh buang ndau wuov naaic norm mbungv-qorng hnangv. Dauh baav ninh nyei mbungv-qorng, ninh nyei ndopv bun mbuo mangc nor gauh oix, hnangv jaax gauh nzueic bun mbuo. Mv baac Tin-Hungh ndorqc nzueic nyei jauv mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh mangc. Tin-Hungh ndorqc nzueic nyei jauv se mangc yiem hnyouv gu'nyuoz. Mbuo baamh mienh samx mangc hmien, da'nyeic mbuo samx mangc beih. Naaic yie tov mbuo mbuox mbuo tiuv deix hnamv nyei jauv haih tengx duqv mbuo dongh wuov benx m'zing liangv nyei mienh gauh camv m'jangc dorn. M'jangc dorn benx m'zing liangv nyei mienh. Hnangv nor, mbuo buatc haaix dauh m'sieqv dorn nzueic, fai m'sieqv dorn buatc haaix dauh m'jangc dorn nzueic nor, mbuo yiem hnyouv mbuo mbuox mbuo ganh gorngv, O, naaiv Tin-Hungh nyei buoz dauh aqv. Naaiv Tin-Hungh zeix daaih aqv. Tin-Hungh nyei buoz dauh Tin-Hungh zeix daaih. Yiem mbuo nyei nqorngv-famv mbuo tiuv mbuo hnamv nyei jauv, naaiv benx Tin-Hungh nyei buoz dauh, Tin-Hungh zeix daaih. Da'nyeic, mbuo mbuox mbuo ganh gorngv, O, yie a'hneiv haic, mv dauh mienh gengh ndau wuov duqv Tin-Hungh zeix ninh daaih nzueic gau, zeix ninh daaih maaih zingh nyeic longx haic. Mv zeiz tiuv mbuo nyei hnyouv benx hanc ninh mi'aqv. Tiuv mingh laengz zingh Tin-Hungh zeix ninh nzueic, zeix ninh maaih ndau wuov yuoqc fei fangx. Da'faam, liuz mbuo aengx mbuox mbuo ganh gorngv, Ninh se benx yietc dauh yie nyei muoc, fai benx yietc dauh yie nyei dorc, fai benx yietc dauh yie nyei gorx, fai benx yietc dauh yie nyei nauz, fai benx yietc dauh yie nyei youz. Zeiz nyei, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic mi'aqv. Da'nyeic daaih mbuo buatc dauh m'sieqv dorn, mbuo haih mbuox mbuo ganh gorngv, O, naaiv Tin-Hungh nyei buoz dauh, Tin-Hungh zeix daaih, a'hneiv tengx ninh maaih nzueic nyei jauv. Da'nyeic daaih ninh benx yietc dauh yie nyei muoc fai yie nyei dorc fai yie nyei nziex, yiem mbuo nyei ndau wuov Giduc Yesu nyei sin gu'nyuoz. Se gorngv mbuo mv haih tiuv ganh nyungc, mbuo kungx tiuv mbuo naaiv hnangv. Tiuv mbuo hnamv nyei jauv buatc mienh nzueic liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh zeix mv dauh mienh nzueic. Ninh nzueic nyei jauv aengv Tin-Hungh nyei buoz dauh, liuz ninh yaac benx yietc dauh yie nyei muoz-doic. Meih hnangv nor hnamv liuz nor, meih mv maaih hnyouv oix hienx ninh, meih mv maaih hnyouv oix mingh bueix ninh, weic zuqc meih funx ninh benx caux mbuo juangc dauh tin-dorngh Diex nyei mienh mi'aqv. Se gorngv benx mbuo nyei cai mbuo nyei doix, dongh naaic dauh hnangv benx mbuo nyei auv mbuo nyei nqox, ganh dauh ndongc haaix nzueic yaac mv taux mbuo mingh hanc. Se gorngv mbuo mingh hanc, mbuo mingh mauv nor, dorngc Tin-Hungh yaac zoux zuiz yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Tiuv mbuo da'yietv se maaih ndau wuov daux gaux nyei maengc, nangh nyei nyiemz nyei daux gaux nyei maengc. Liuz tiuv mbuo hnamv nyei jauv, mv dungx hnamv ndau wuov nyei hanc, mv baac hnamv gorngv benx Tin-Hungh nyei buoz dauh. Da'hmz nyungc za'eix, yie buatc ziangh hoc zunc jienv daaih nor, yie zuqc mingh siepv deix. Da'hmz nyungc za'eix se doqc caux buih Ging-Sou. Ndorm zinh nziouv hmuangx oix zuqc doqc, mv daan doqc hnangv, oix zuqc buih Ging-Sou. Ging-Sou naaiv benx mborqv jaax nyei jaa-sic caux win-wangv. Oix zuqc doqc caux buih Ging-Sou. E^fe^so 6 zaang 12 yiemc mbuox mbuo gorngv, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, gunv ndaamv-lungh, gunv hmuangx haic nyei baamh gen wuov dauh, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Hnangv naaic mbuo zuqc ndorm muonz doqc Ging-Sou, mv daan doqc hnangv, oix zuqc buih yiemc baav Ging-Sou daaih bun mbuo haih jangx duqv, bun mbuo haih tengx duqv mbuo ganh. Yaagorpc Ging-Sou 1 zaang 14 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv, mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc ni. Mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv buih Ging-Sou nor, mbuo nyei hnyouv hanc nyei jauv ziouc dorh mbuo, baeng mbuo mingh zoux zuiz, mingh baamz zuiz mi'aqv. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux naaiv camv nyei naaic, ndau wuov nyei yie mv duqv ndau wuov dorh mbuo doqc mangc muonc. Yie duqv juix yie njaaux nyei, yie mbenc daaih nyei sou-zeiv bun ndau wuov naaiv gorx-kaeqv fuqv fin-saeng deix ninh oix ndau wuov an njiec bun mienh muoz-doic haih zorqv daaih dorh mingh mbuo ganh doqc. Fai deix yie zorqv an jienv yie nyei ndau wuov Facebook nyei page yie bun mienh muoz-doic ndau wuov dorh mingh yienc cuotv daaih doqc yaac duqv nyei. Dongh benx fin-saeng wuov deix meih mbuo haih dorh mingh njaaux meih mbuo jiu-baang mienh, meih mbuo haih dorh mingh ndau wuov mbenc zunh doz nyei qorng-zeiv daaih zunh doz yiem mbuo nyei jiu-baang. Yie mbenc daaih hungh hec nyei bun mbuo hnangv nor longc. Liuz wuov dongh haih doqc Lomaa nzaangc wuov deix, wuov deix mbuo yienc cuotv daaih mbuo ganh dorh mingh mbuo aengx ndau wuov yienc daaih liuz doqc mangc doqc doqc dongh jangx yie gorngv wuov deix jauv-louc wuov maaih deix yie mv duqv porv mengh, mbuo haih duqv doqc yiem naaic. Da'luoqc norm za'eix lorz dengv nyei doic. Hnangv cing-jang wuov gorx-kaeqv fuqv tengx mbuo jangx taux gorngv mbuo ganh naaic mbuo gengh maiv haih zoux mv mingh. Mv maaih haaix dauh haih maaih qaqv borngz ninh ganh nyei zuiz haih hingh. Ninh qiemx, se gorngv lengc jeiv dorng jaa mienh, ninh qiemx zuqc ninh nyei cai-doic tengx jienv ninh. Liuz mbuo qiemx zuqc doic tengx mbuo. Maaih deix benx mbuo nyei a'nzaaux doic. Hnangv naaic mbuo zuqc mingh lorz dongh wuov dengv mbuo nyei doic tengx mbuo. Haaix zanc mbuo gengh haiz borngz maiv hingh aqv, mbuo ziouc gaanv jienv mbuox mbuo nyei doic, ih hnoi yie haiz mv kang aapv eix aengx daaih nyauv yie, yie haiz mv deix sic aengx daaih lorz yie, yie haiz kouv gau, ndau wuov maiv haih noic mv duqv hingh. Tov meih daux gaux weic yie oc, bun yie mv dungx aengx dorngc naaiv nyungc zuiz mingh, bun yie mv dungx aengx ndau wuov ndortv naaiv kang zuiz mingh aqv. Mbuo nyei doic haih tengx jienv mbuo daux gaux weic mbuo. Yaagorpc Ging Sou da'5 zaang 16 yiemc yaac mbuox mbuo taux gorngv laanh oix zuqc ndau wuov nyei bangc laanh, laanh oix zuqc tengx laanh. Hnangv naaic mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc doic. Yie ganh mv baac yie qiemx zuqc doic camv gau. Hnangv nor mbuo qiemx zuqc dengv nyei doic. Meih oix zuqc dongh wuov maaih buang liouh nyei mienh, meih oix zuqc mbuox dauh meih nyei doic oc, mbuox dauh meih nyei doic tengx jienv meih daux gaux bun meih. Liuz lauh lauh yaac maaih qangx ndau wuov jiu tong caux meih naaic gaax, hnangv haaix nor mv deix zien hnoi ndau wuov nyei meih nyei hnyouv henh nyei fai? Weic zuqc meih yietv guangc wuov dauh m'sieqv dorn, meih yietv guangc wuov dauh m'jangc dorn liuz, Saadaan mv guangc meih oc. Yie mbuox mbuo, yiem ziangh hoc nangv haic mv duqv qangx mbuox mbuo, dongh wuov buang liouh wuov dauh mienh, meih ih muonz meih laengz waac bun Tin-Hungh, meih laengz waac bun meih nyei cai-doic mi'aqv, meih oix dingh njiec, meih mv mingh gan, mv mingh bueix wuov dauh m'jangc dorn fai dauh m'sieqv dorn, meih haih guangc duqv hnangv nor, mv baac Saadaan mv bungx guangc meih. Saadaan oix zoux bun meih nzauh ninh, Saadaan oix zoux bun meih jangx ninh, Saadaan oix zoux bun meih ndau wuov nyei lorz jauv, lorz jauv haih buangh ninh gauh maac. Maaih deix ninh jiez gorn lorz meih aqv, mv nzunc naaiv meih dingh mv lorz ninh, ninh lorz meih aqv oc. Ndau wuov nyei meih oix guangc ninh, mv baac ninh mv kangv guangc meih, weic zuqc Saadaan zoux gong yiem ninh nyei hnyouv bun ninh kouv, yiem mv duqv, mv buatc meih, mv duqv haiz meih nyei qiex liuz ninh yiem mv duqv, ninh da'nqaang daaih lorz meih. Faix fim, faix fim meih oix zuqc maaih doic tengx jienv meih daux gaux, maaih doic tengx jienv meih. Weic zuqc naaiv mbuo mv zeiz kungx caux baamh mienh borngz hnangv, mv baac mbuo caux ndau wuov Saadaan yiem ndaamv-lungh nyei mienv borngz. Ziangh hoc nangv nyei yie zuqc huaang jienv gaanv jienv mingh weic zuqc mv oix bun mbuo yiem lauh jiex ndaangc. Da'cietv norm za'eix fai da'cietv kang, guon jienv laatc nyei gaengh. Guon jienv laatc gaengh. Meih mv guon laatc gaengh nor, ninh maaih ziex nyungc haih borngz bieqc. Eix leiz se guon jienv meih nyei hnyouv mv dungx bun zuiz bieqc daaih gunv meih. Meih oix zuqc zorqv banh zeic daaih simv fai wingc haih dorh meih mingh zoux dorngc nyei dorngx fai haih zoux waaic sic nyei mienh. Haaix dauh haih dorh meih, haih nduov meih mingh zoux dorngc, haih benx a'nzaaux doic fai? Ndau wuov maaih deix naaic, ndau wuov buang liouh nyei jauv se gapv doic nyanc orv hopv diuv, gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv taux mv dauh sieqv nzueic, gorngv taux mv dauh sieqv hnangv nor hnangv nor hnangv nor. Liuz zoux jiez gorn ndau wuov meih cui yie cui meih, meih bun qaqv yie bun qaqv meih. Maaih deix hopv diuv nquin daaih caux jienv doic mingh ndau wuov bueix maaic sin nyei m'sieqv dorn, maaic sin nyei janx-muangz. Se gorngv meih nyei doic haaix dauh nduov meih zoux dorngc, meih oix zuqc guon jienv meih nyei laatc gaengh simv ninh. Meih nyei doic haaix dauh dorh meih, meih zoux dorngc Tin-Hungh, dorngc meih nyei hmuangv doic, meih oix zuqc simv ninh. Meih mv simv ninh nor, nzauh heix ninh haih baeng meih ndortv deic nyuoqc. Muangx longx oc. Mbuo nyei doic haaix dauh doic haih dorh mbuo mingh zoux dorngc baamz zuiz Tin-Hungh, mbuo maiv simv ninh nor, meih nyei doic dongh meih funx jaaix haic longx haic wuov dauh doic haih baeng meih ndortv deic nyuoqc oc. Jiex mingh, se gorngv meih longc Facebook ba'laqc camv haic, naaiv gorngv taux guon laatc gaengh oc, gorngv taux guon laatc gaengh dongh da'cietv wuov kang. Se gorngv meih laaix Facebook bun meih jiu tong caux m'sieqv dorn, jiu tong caux m'jangc dorn, liuz zoux bun meih setv mueiz daaih maaih buang liouh nyei jauv nor, meih guon jienv meih nyei Facebook caux mv dauh mienh. Guon jienv ih zanc, mv dungx zuov njang hnoi, mv dungx zuov lauh, ih zanc aqv, guon jienv meih nyei Facebook caux mv dauh mienh. Mv dungx aengx jiu tong caux ninh, mv dungx bun ninh aengx jiu tong caux meih. Yietc nyungc meih haih zoux, yietc nyungc meih haih zoux se meih oix zuqc hnyouv zingx nyei mbuox ninh. Se gorngv meih benx dorng jaa nyei mienh liuz, meih mingh nduov ninh gorngv meih naaic mv zeiz ndau wuov, meih mv maaih auv, meih mv maaih nqox, meih daanh sin mienh, meih mv zeiz dorng jaa nyei mienh, meih mingh nduov ninh hnyouv waaic mi'aqv. Naaiv meih yaac dorngc ninh. Meih oix zuqc tov zuiz mbuox ninh. Meih haih bun waac mbuox mv dauh m'sieqv dorn, mv dauh m'jangc dorn gorngv, yie tov zuiz bun meih, yie zoux dorngc meih mi'aqv. Yie gorngv-baeqc nduov meih gorngv yie mv maaih auv fai yie mv maaih nqox. Zien-zien yie maaih auv, yie maaih nqox nyei. Yie ganh ndau wuov baamz zuiz dorngc meih mingh hnangv. Tov meih guangc yie nyei zuiz, Yiem naaiv mingh mbuo dingh njiec oc. Yie caux meih mbuo mv maaih jiu tong nyei jauv mingh aqv. Meih yaac mv dungx lorz yie, yie yaac mv dungx lorz meih. Mbuo ndo wuov benx pou-tong mienh hnangv. Ndo wuov meih yaac mv dungx hnamv yie, yie yaac mv hnamv meih. Meih oix zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv meih mv hnangv nor zoux naaic, meih gaatv mv ndutv ndo wuov zuiz nyei nzungh, Saadaan daaih aengx lorz qangx baeng meih daaih nyei. Se gorngv meih zoux zuiz yiem Facebook gu'nyuoz, meih mv guon meih nyei Facebook caux mv dauh m'sieqv dorn fai m'jangc dorn nor, meih nyei hnyouv naaic daaih koi jienv qangx, meih nyei laatc gaengh naaic daaih mv guon liuz aeqv, maaih norm ziangh hoc meih caux mv dauh m'sieqv dorn caux mv dauh m'jangc dorn aengx da'nqaang, aengx zoux zuiz, maaih deix zungv zoux gauh hlo hnangv loz wuov. Naaiv longc jienv haic bun meih. Se gorngv meih hiuv duqv liuz meih mv ei naaiv zoux nor, yie mv zeiz houv waac bun meih, mv baac meih nyei gaengh laatc gaengh mv guon nor, zuiz zungv maaih norm ziangh hoc aengx nzemx bieqc daaih. Matv^taai Ging-Sou 18 zaang da'9 yiemc yaac mbuox mbuo taux gorngv, se gorngv meih nyei m'zing nduov meih baamz zuiz, oix zuqc gueix guangc mingh. Se gorngv ei Ging-Sou nor, naaiv gengh gorngv duqv hniev haic orqc. Ndo wuov zoqc norm m'zing mv baac duqv yietc liuz nyei maengc corc gauh longx. Maaih i norm m'zing yaac zuqc zoi bieqc deic nyuoqc nyei douz ni. Haaix nyungc nduov meih baamz zuiz, haaix nyungc dorh meih mingh baamz zuiz, dingh njiec guon, guon jienv, mv dungx bun naaic dorh meih zoux dorngc. Mbuo ziangh seix zaangc zungv ndongc wuov kouv aqv, mienh muoz-doic. Mbuo yiem seix zaangc naaiv zungv kouv gau, ndorm zinh nziouv hmuangx zungv maaih ziex nyungc mbuo zuqc borngz zuqc kouv. Aav dangh setv mueiz daaih aqv, mbuo za'naaic ndortv njiec deic nyuoqc mingh, laaix mbuo baamz zuiz, mbuo mv kangv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh aeqv, mbuo aengx ndo wuov leih Tin-Hungh go, setv mueiz daaih zuqc njiec deic nyuoqc nyungc, maaih lamh longc haaix nyungc? Mv maaih yietc nyungc longx nyei jauv maiv lamh longc bun mbuo. Jiex mingh da'betv nyungc, buatc ziex norm bieqc aqv. Da'betv nyungc za'eix se gunv longx ganh nyei hnyouv caux mbungh longx waaic nyei sic. Gunv longx ganh nyei hnyouv caux mbungh longx ndo wuov nyei waaic nyei sic. Ging-Sou hatc mbuo zanc-zanc oix zuqc goux longx, goux longx, goux longx ganh nyei hnyouv, caux maiv dungx bun haaix nyungc waaic nyei za'eix haih nzemx bieqc mbuo nyei maengc. Cong-Mengh Sou da'4 zaang 23 yiemc, E^fe^so da'6 zaang 12 mingh taux 20 yiemc, mbuox mbuo taux mbungh longx taux waaic nyei jauv haih nzemx bieqc mbuo nyei maengc. Lomaa Sou da'6 zaang 16 yiemc se gorngv mbuo maiv faix fim, mbuo haih suei bun aapv eix, aapv eix haih gunv zuqc mbuo, liuz mbuo za'naaic haih benx zuiz, haih benx ndo wuov aapv eix nyei nouh. Da'betv nyungc za'eix se gunv longx ganh nyei hnyouv caux mbungh longx waaic nyei sic. Mbuo nyei hnyouv naaiv mbuo zuqc zanc-zanc gunv jienv nyei. Mbuo ganh mbuo gunv njiec, mbuo zuqc daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Ndo wuov mienh muoz-doic hiuv nyei fai, yie lungh ndorm yie daux gaux nyei ziangh hoc naaic yietc nyungc yie tov Tin-Hungh se, tov Tin-Hungh hatc jienv yie nyei ga'qiex, hatc jienv yie nyei hnyouv oix caux yie hanc nyei jauv, gunv nzengc yie nyei maengc. Mv dungx bun aapv eix gunv yie, mv dungx bun yie ganh nyei ga'qiex gunv yie, mv dungx bun yie ganh mauv hanc nyei jauv gunv yie. Ndorm-ndorm yie zuqc hnangv nor ndo wuov gueic jienv daux gaux tov Tin-Hungh tengx. Mv gunv hnangv nor maaih qangx maaih zuiz zungv haih nzemx bieqc daaih, ndo wuov aapv yie zoux waaic, aapv yie zoux dorngc hnangv naaic. Da'betv norm za'eix se gunv longx ganh nyei hnyouv caux mbungh longx waaic nyei sic, weic zuqc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx donv mbuo. Ndo wuov nyei yietc nyungc, yietc norm nyungc zeiv bun mbuo gunv longx mbuo nyei hnyouv se mv dungx hnangv Ndaawitv Hungh Diex. Ndaawitv Hungh Diex ninh bungx lorz. Ndaawitv Hungh Diex bungx lorz. Ninh ndo wuov nyei horpc zuqc caux jienv ninh nyei baeng mingh mborqv jaax, mv baac ninh mv caux ninh nyei baeng mingh. Maaih hnoi nor ninh yiem jienv ninh nyei hungh diex nyei dinc, yiem jienv wuov liuz ninh hnangv haaix nor zoux. Se gorngv mbuo mangc Ging-Sou yiem da'nyeic Saa^mu^en 11 zaang nor, mbuo haih buatc da'nyeic Saa^mu^en 11 zaang, mbuo haih buatc taux Ndaawitv Hungh Diex bungx lorz ganh nyei hnyouv, mv gunv longx ganh nyei hnyouv, faaux gu'nguaaic biauv-ngorh mingh aeqv, saau lo, dorh m'zing mingh mangc naaiv mangc wuov, saau mangc naaiv mangc wuov, mangc mangc gau, yo, buatc dauh m'sieqv dorn laengh gaengv nzaaux sin, nzueic gau. Liuz aeqv, weic ninh mv gunv longx ganh nyei hnyouv, weic ninh bungx lorz, liuz aeqv, bun ninh nyei m'zing mingh njaangh mingh njaangh daaih, mangc buatc m'sieqv dorn nzueic haic. Liuz hnangv nor, ziouc liemh zeih ninh nyei m'zing buatc daaih diemv ziec ninh nyei hnyouv wuov guaax douz, zoux bun ninh nyei hnyouv wuov guaax douz dongh wuov maaih hnyouv oix taux m'sieqv dorn wuov liemh zeih njopv jiez sin daaih. Njopv guaax douz daaih liuz ninh yiem mv jienv, liuz ninh hnangv nor zoux, ninh paaiv ninh nyei baeng mingh mbuox wuov dauh m'sieqv dorn daaih buangh ninh, daaih taux daaih buangh jienv ninh liuz, ninh ziouc gunv ganh mv njiec aqv, gunv ganh mv njiec, bueix caux wuov dauh m'sieqv dorn, zoux bun ninh dorngc, zoux bun ninh dorngc Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz, zoux bun ninh dorngc Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz. Mv daan naaic hnangv, ninh aengx zoux cuotv ndau wuov nyei ziex nyungc mv benx nyei sic, zoux bun wuov dauh m'sieqv dorn maaih ninh nyei gu'nguaaz mi'aqv. Liuz setv mueiz daaih ninh zorqv wuov dauh m'sieqv dorn nyei nqox nyei maengc. Hnangv naaic ninh dorngc wuov dauh m'sieqv dorn, bueix wuov dauh m'sieqv dorn, dorngc wuov dauh m'sieqv dorn nyei nqox. Liuz aeqv, maaih gu'nguaaz daaih, jiex daaih ndau wuov nyei ninh oix buang ninh nyei zuiz, ninh ndau wuov nyei nduov ninh nyei baeng dorh wuov dauh m'sieqv dorn nyei nqox mingh mborqv jaax liuz baac baac bun ndau wuov Janx zorqv wuov dauh m'sieqv dorn nyei nqox nyei maengc. Hnangv naaic ninh zoux cuotv ziex nyungc waaic haic nyei jauv yiem naaiv. Mv baac yietc nyungc longx nyei sic se mbuo buatc ndau wuov Ndaawitv Hungh Diex setv mueiz daaih, ninh Tin-Hungh bun yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh mingh buangh Ndaawitv Hungh Diex, nuqv cuotv ninh zoux dorngc nyei zuiz. Ninh yie hiuv duqv liuz ninh hnangv haaix nor, ninh mv ngaengc, ninh zieqv ninh ganh nyei zuiz, ninh nyiemc ninh nyei zuiz, ninh zatv ninh ganh njiec daaih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, yaac nyiemc zuiz bun ndau wuov Naataan. Tin-Hungh paaiv ndau wuov nyei Naataan, Tin-Hungh nyei douc waac mienh mingh mbuox ninh. Hnangv nor, mbuo dauh dauh maaih qangx haih dorngc, mv zeiz dauh dauh dorngc yiem mv deix jauv, mv baac maaih qangx haih dorngc jangx taux Ndaawitv Hungh Diex dorngc liuz, ninh zieqv ninh ganh, ninh zatv ninh ganh njiec, nyiemc ninh nyei zuiz bun Tin-Hungh, liuz zuqc Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz bun ninh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc maaih ndau wuov camv nyungc mbungh nyei hnyouv. Da'nyeic norm ndau wuov nyungc zeiv taux oix zuqc mbungh hnyouv ging hnyouv se mbuo mangc ndau wuov nyei Yosepv. Mbuo buatc ndau wuov nyei Yosepv biaux zuiz. Yosepv biaux ninh nyei ziouv, Bo^ti^faa nyei auv, ndau wuov nyei benx yietc nyungc ndau wuov nyei jaa-sic dongh Saadaan longc ninh nyei ziouv ndau wuov Bo^ti^faa nyei auv daaih hnoi-hnoi muonz-muonz yuoqc Yosepv mingh bueix ninh. Mv baac hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv Yosepv ninh maaih gapv-jaaix, ninh jaa-ndaangc mbenc hnyouv, ninh dingc hnyouv mi'aqv. Da'yietv ninh gamh nziex Tin-Hungh. Da'nyeic ninh taaih ninh nyei ziouv. Liuz ninh maiv laengz zoux dorngc Tin-Hungh, ninh maiv laengz zoux dorngc ninh nyei ziouv. Liuz mv gunv wuov dauh Bo^ti^faa nyei auv baeng ninh mingh caux ninh bueix, ninh hnangv haaix nor zoux. Ninh mv zeiz gorngv, Ov, naaiv benx longx haic nyei qangx, heh hnoi yie zungv lorz mv duqv nyungc qangx, ndongc naaiv nyei mbienc, ndongc naaiv nyei hungh hec, ndau wuov nyei, yie mv zuqc zoux yietc nyungc hnyouv, baeqc baeqc duqv nyanc duqv hopv aqv. Ninh zungv mv zeiz hnangv nor, mv zeiz hnangv mbuo ih jaax hnoi nyei m'jangc dorn lorz naaiv nyungc qangx. Mv baac ninh tiux, tiux, mv zeiz manc-manc mingh, ninh corc zeiz tiux biaux. Hnangv nor mbuo ging hnyouv nyei mienh, mbuo buatc naaiv nyungc zuiz zuov jienv mbuo, mbuo zuqc tiux biaux. Da'yietv mbuo wingc, da'nyeic mbuo wingc mv duqv nor mbuo lorz jauv biaux. Da'juov nyungc mingh lorz mienh tengx. Tov zuiz yie haiz yie beqv deix weic zuqc yie mv oix bun mienh muoz doic yiem ba'laqc hmuangx haic buatc ziangh hoc zunc jienv mbuo daaih. Da'juov norm za'eix se mingh lorz mienh tengx. Mbuo ganh mbuo mv haih zoux mv hingh, mbuo ganh mv haih borngz mv duqv mv nyungc zuiz, mv dungx benx buang hmien diev nyaiv nyei mienh. Mbuo mienh maaih camv haic ndortv zuqc buang hmien diev nyaiv yiem jienv mv nyungc zuiz aqv, mv baac mbuo mv kangv mingh mbuox mienh tengx mbuo. Mbuo kungx ndau wuov nyei diev nyaiv hnangv setv mueiz daaih diev nyaiv nyei jauv benx yietc nyungc zuiz hiaangx yiem mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo gauh nyaiv jiex, mbuo hmuangv doic mbaaix, jaa-dingh mbaaix, zoux cuotv ziex nyungc mv benx nyei sic yiem jiu-baang gu'nyuoz. Buang liouh nyei jauv naaiv benx yietc nyungc nyaiv haic. Hnangv mbuo duqv saauv jiex daaih nor maaih camv gau. Hnangv nor, mv dungx ndau wuov zuov lauh, oix zuqc gaanv jienv liuc leiz. Dongh ih muonz ei jienv yie dorh mbuo liuc leiz wuov deix longx haic aqv. Mv baac dongh wuov meih mbuo mv mbienc fai meih mbuo auv ganh yiem norm dorngx, nqox ganh yiem norm dorngx liuz meih mbuo mv duqv hnangv nor zoux fai gunv da'nqaang mingh muangx, aengx zorqv yie mbenc daaih nyei sou doqc, doqc liuz ei jienv lorz qangx zoux. Za'gengh ndau wuov mv haih zoux nor, heuc daaih, heuc daaih yie oix dorh jienv mbuo i hmuangv hnangv haaix nor nyiemc meih mbuo nyei zuiz bun doic. Hnangv yie gorngv yiem naaiv njaaux nyei jauv yie zungv mv haih gorngv muonc, mv baac se gorngv mbuo heuc daaih caux yie lengc jeiv nyei nor, yie oix mbuox gauh muonc nyei yietc nyeic meih mbuo hnangv haaix nor zoux. Hnangv nor mingh lorz mienh tengx meih mbuo, mingh lorz doic tengx mbuo, lorz ndau wuov fin-saeng fai lorz jiu-baang mienh gox fai yiem Meiv Guoqv deic-bung nor maaih orn hnyouv sai fai caangh laangh nyei sai, ndau wuov nyei counselor, fai therapist yiem Meiv Guoqv nyei waac hnangv nor, haih tengx mbuo. Fai maaih deix njiec oix zuqc mingh lorz ndie-sai. Yie gorngv taux lorz ndie-sai se hnangv naaiv. Se gorngv ndo wuov maaih dauh cai-doix auv fai nqox, meih ndo wuov nyei oix doic nyei jauv naaiv hniev gau bun meih, meih mv haih gunv meih ganh mv njiec. Maaih dauh baav ninh hnangv nor oc, mv dungx nyaiv. Maaih deix naaic meih oix doic nyei jauv naaiv ninh oix duqv maac jiex ndaangc mingh, mv pou-tong, zoux bun meih nyei m'sieqv dorn kouv, fai zoux bun meih nyei nqox kouv. Se gorngv mbuo ndo wuov nyei oix doic nyei jauv ninh ba'laqc ndo wuov maac jiex ndaangc, camv jiex ndaangc nor, ninh mv doix diuc mi'aqv. Mbuo nyei nziaamv-saqv naaic nyungc baav ndo wuov mv zoux gong aqv, fai ninh zoux gong daaih ndo wuov mv doix diuc mi'aqv. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc mingh lorz ndie-sai. Ndie-sai haih zaah mbuo nyei nziaamv, haih zaah mbuo nyei buonv-sin nyei jauv liuz, haih tengx za'eix bun za'eix mbuo haih yiem duqv horpc. Yie se gorngv taux gorngv mingh lorz ndie-sai. Nqa'haav laai wuov nyungc, da'ziepc nyungc se ging hnyouv taux Saadaan seix hnyouv nyei sic. Mbuo gengh oix zuqc ging hnyouv ndorm zinh nziouv hmuangx Saadaan seix hnyouv nyei sic. Maaih camv haic nyei yiem naaiv ziex yiemc Ging-Sou nor, yie yaac mv doqc muonc aqv. Liuz aeqv, setv mueiz daaih yie tov bun buo norm za'eix mbuo. Buangh liouh nyei jauv-louc se yietc nyungc zuiz, dongh mbuo haih hungh hec nyei zoux cuotv, mv baac maiv hungh hec nyei zorc longx. Buangh liouh nyei jauv naaiv hungh hec, haaix dauh oix zoux yaac hungh hec zoux. Buangh liouh nyei jauv naaiv hungh hec gau, mv baac zorc longx za'gengh maiv hungh hec, gengh aqc haic. Hnangv naaic, da'yietv se ndo wuov, yie dorh mbuo mangc taux ndo wuov nyungc zeiv, yietc norm zaanv, yietc norm zaanv naaic ninh nzueic nyei. Se gorngv meih ndo wuov mborqv zuqc huv mingh fai nqing mingh waaic mingh nor, mv gunv meih dorh haaix nyungc ndie-nyouh daaih naetv meih hnangv haaix nor gapv ninh daaih, mv baac ninh mv longx hnangv loz aqv. Ninh daaih maaih norm hanh mi'aqv, ninh daaih maaih naanc yiem wuov mi'aqv. Da'nyeic norm nyungc zeiv bun mbuo zuqc faix fim se ndo wuov hnangv yietc norm jai nyei jaux. Jai nyei jaux naaic ninh mv mborqv zuqc huv nor, ninh haih zunx benx dorn, ninh nzueic nyei. Mv baac se gorngv mbuo zorqv ninh mborqv zuqc huv mingh nor, meih hnangv haaix nor zoux norm ndo wuov jaux naaic ninh mv haih zunx aqv, ninh daaih ndo wuov mv haih benx dorn aqv. Hnangv naaic faix fim oc, buangh liouh nyei jauv naaic ninh haih zoux cuotv mv deix sic. Liuz aeqv, da'yietv norm za'eix se meih ganh oix zuqc ging hnyouv taux naaiv nyungc zuiz, jauv-nziouv dingc gapv-jaaix, jauv-nziouv dingc gapv-jaaix hnangv ndo wuov Yosepv dingc nor. Da'nyeic daaih oix zuqc ndo wuov nyei mingh yiem nitv fatv Tin-Hungh. Mingh yiem nitv fatv Tin-Hungh, Yaagorpc Ging-Sou da'4 zaang da'8 yiemc, haaix dauh yiem nitv fatv Tin-Hungh, Tin-Hungh oix nitv fatv wuov dauh, liuz mbuo haih maaih qaqv borngz duqv hingh Saadaan fai borngz duqv hingh zuiz nyei jauv. Da'faam daaih, se gorngv meih buangh zuqc buangh liouh nyei sic nor, meih ganh oix zuqc da'yietv gueic njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc meih nyei zuiz. Dingh liuz aeqv, dingh njiec, gueic njiec nyiemc nzuiz bun Tin-Hungh, dingh njiec maiv dungx aengx zoux zuiz mingh. Ging-Sou yiem da'yietv Yo^han da'3 zaang yaac gorngv taux mv deix jauv-louc, ndo wuov ziex norm dorngx gorngv taux mv deix jauv-louc bun mbuo. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac ziangx aqv. Lomaa, yiem Lomaa Ging-Sou da'6 zaang da'1 mingh taux da'6 yiemc, bun mbuo jangx jienv gorngv mbuo nyei loz-maengc naaic kungx oix gunv mbuo, oix dorh mbuo mingh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc mbuo caux Yesu juangc daic juangc biopv aengx juangc nangh daaih liuz, mv dungx bun loz-maengc gunv mbuo. Mbuo oix zuqc bun mbuo zoix yungz jiex nyei siang-maengc ndo wuov gunv mbuo. Hnangv nor se mv norm houx-dauh hniev nyei, yaac maaih qangx gorngv duqv gauh jangv deix, maaih qangx gorngv duqv muonc nyei, maaih kang baav gorngv muonc yietc deix, oix zuqc nqenx mingh nor buatc mbuo nyei ziangh hoc mv zuov mbuo nor. Tov laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz-doic bun noic yaac bun ziangh hoc juangc jienv hoqc norm houx-dauh. Ih muonz mbuo gorngv benx nqa'haav laai muonz aqv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng dorh jienv mbuo juangc jienv orqc, jiez gorn hoqc yiem daauh muonz taux ih muonz nqa'haav laai muonz. Laengz jeiv nyei yiem ih muonz mbuo juangc jienv hoqc hiuv hnangv haaix nor zorc dongh mbuo hmuangv doic buangh zuqc buangh liouh nyei sic naaiv. Za'gengh yaac laengz zingh haic orqc, fin-saeng camv dongh guangc njormh jaax jiez sin nziouv nyei, yaac longc ziangh hoc mbenc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mbenc naaiv deix hoqc hiuv nyei jauv daaih yaac taan bun yie mbuo. Zeiz nyei ziex nzunc orqc, mbuo ziex norm hmuangv doic ninh mbuo buangh zuqc naaiv deix jauv, ninh mbuo zungv maiv hiuv duqv hnangv haaix nor lorz jauv cuotv orqc. Mv baac laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh dongh mbuo yiem naaiv orqc, laengz zingh wuov fin-saeng, laengz zingh gorx-kaeqv orqc, dongh mbuo caux jienv mbuo hnangv haaix nor lorz za'eix haih buangh doic, liuz yaac hnangv haaix nor haih oix ceix bun mbuo hmuangv doic wuonv orqc. Liuz dih hnoi mbuo aengx manc-manc nzuonx mingh hoqc hiuv yiem jiez gorn. Gengh zien naaiv nor, naaiv benx setv mueiz. Se gorngv mbuo duqv jiez gorn hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv ndaangc nor, naaiv deix jauv zungv maiv maaih cuotv daaih orqc. Se gorngv mbuo hmuangv doic wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Mv baac jiex daaih mbuo mv gaengh duqv mbenc liuc leiz mbuo hmuangv doic wuonv, mv baac mbuo aengx hoqc taux naaiv deix jauv ndaangc. Se gorngv mbuo hmuangv doic maaih naaiv deix sic, maaih naaiv deix la'nyauv sic, mienh muoz, gunv liuc leiz mbenc sung oc. Maiv dungx siou jienv yiem mbuo nyei hmuangv doic. Gorngv mbuo siou jienv nor, kungx maaih benx zuiz hoic mbuo hmuangv doic kouv jienv mingh, hoic jiu-baang kouv jienv mingh, liuz hoic mbuo hmuangv doic caeqv mbaaix hnangv. Mv baac bun mbuo huin nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, maiv dungx nyaiv, maiv dungx zoux mau, mv baac oix zuqc nyiemc ganh orqc, zieqv duqv ganh benx zuiz-mienh, mbuo maiv haih tengx ganh. Liuz Tin-Hungh haih tengx hnangv. Mbuo huin hmien daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tengx mbuo hnangv. Hnangv naaic nor orqc, maaih ziex nyungc nyei dongh fin-saeng duqv lengc jeiv nyei mbenc yaac dorh mbuo hnamv daaih ih muonz mbuo liemh zeih muangx yaac siepv fai dongh wuov ziangh hoc zoqc fai mbuo maiv duqv mbenc hnyouv, mv benx hnyouv, mbuo manc-manc aengx da'nqaang nzuonx, nzuonx mingh aengx muangx yietc nzunc, i nzunc, buo nzunc, bun Ging-Sou nyei waac zorc mbuo yietc nzunc zorc deix, zorc deix, zorc deix. Mbuo jaa muangx camv, jaa hiuv duqv yaac jaa ceix, yaac zorc jienv mbuo mingh liuz gauh longc jienv jiex. Muangx liuz mbuo oix zuqc goiv hnyouv kaux Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei en tengx oc. Hnangv naaic nor laengz zingh haic, laengz zingh mbuo mienh muoz yiem daauh muonz duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh. Da'nyeic muonz, da'faam muonz, ih muonz benx nqa'haav laai muonz weic mbuo dorng naaiv norm hoc-dauh liuz, mv baac aengx bieqc dinh norm leiz-baaix, leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc nor, mbuo fih hnangv nyei nzuonx daaih buangh doic. Mv baac mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic se mv gaengh gorngv taux naaiv deix buangh liouh nyei jauv, mv baac mbuo nzuonx mingh hoqc hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv aengx borqv jienv mingh. Se gorngv mbuo juangc jienv, mienh muoz aac, maiv dungx piatv oc. Se gorngv mbuo juangc jienv hoqc hiuv yiem mbuo nyei hmuangv doic wuonv nor, naaiv deix la'nyauv nyei sic orqc, ninh maiv haih bieqc taux mbuo hmuangv doic fai oix haih bieqc mv baac se maaih zoqc nyei percent wuov nyungc hnangv naaic nor, weic zuqc mbuo mbungh longx nyei aqv, mbuo maaih Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo nyei aqv. Hnangv naaic nor orqc, hnangv naaic nor longx haic. Nor ga'kaeqv maaih deix hnyouv jaa yiem naaiv fai? Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Yie hnamv daaih ih muonz nyei fin-saeng njaaux nyei waac nor za'gengh tengx duqv ziex dauh ziex doix mienh lorqc. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie hnamv daaih nor Tin-Hungh za'gengh longc naaiv deix waac za'gengh zorc mbuo nyei hmuangv doic, za'gengh laengz zingh haic orqc. Yaac yie jangx taux ndau wuov mbuo jiez gorn wuov fin-saeng gorngv hmuangv doic nyei jauv fai hnangv gorngv ceix yietc norm biauv orqc, ceix yietc norm biauv, zuangx dongc la'haaix, dinh la'haaix, zoux qorng la'haaix. Mbuo buangh liouh nyei jauv nor zungv zeiz dongh deix qorng, weic zuqc mbuo haaix nyungc dongh haih zoux mbuo nyei qorng waaic fai zoux mbuo biauv waaic. Naaiv dieh nzunc nor mbuo haih nzuonx daaih nor mbuo aengx mangc jienv mbuo nyei qorng mingh fai? Yie hnamv daaih fin-saeng aengx gorngv jienv mbuo nyei qorng nyei biauv mi'aqv loh. Gorngv hnangv nor mbuo hnangv nor zoux mbuo nyei biauv, gorngv mbuo nyei biauv zoux jienv qorng zoux jienv mi'aqv. Yie hnamv daaih maaih ziex norm ziex norm dorngx dongh mbuo mv gaengh hiuv, mv gaengh duqv hoqc, mv gaengh duqv muangx. Naaiv dieh norm leiz-baaix gunv bieqc aengx nzuonx daaih juangc jienv muangx oc. Yie hnamv daaih fin-saeng nor maaih ziex norm qorng, ziex norm dorngx yaauc haih gorngv njaaux taux mbuo lorqc. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng. Laengz zingh laai oc laai. Nor ga'kaeqv aqv, setv mueiz orqc, aengx bun fin-saeng gorngv deix dien setv mueiz waac laeh, orn hnyouv nyei waac laeh, aengx tov aengx daux gaux weic orqc, dongh wuov lengc jeiv nyei ih muonz bieqc daaih juangc jienv muangx fai lengc jeiv nyei maaih la'nyauv nyei sic naaiv deix mienh muoz haih duqv Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv ninh mbuo orqc. Yie hiuv duqv mv norm hoc-dauh hnangv jiez gorn yie mbuox mienh muoz nor, mv zeiz hungh hec benx hniev nyei. Gorngv jienv mingh nyei ziangh hoc, maaih ziex dauh zungv mun hnyouv, zungv liouc jienv wuom-mueic. Maaih deix mbuo gorngv camv jienv mingh, nuqv jienv mbuo nyei naanc camv jienv mingh. Yie yaac buatc maaih deix aengx juix waac daaih gorngv taux buangh liouh nyei jauv za'gengh maiv haih gorngv mv nzengc lorqc. Yie nyungc-nyungc yie gorngv naaic se gorngv diqv dien ndau wuov beih hnangv, nyaiv diqv dien mbuo qox hnangv. Zien-zien ninh corc se maaih gauh ndo naaic liuz aqv, mbuo haih juangc jienv hoqc camv jienv mingh. Gorngv maaih lengc jeiv nyei oix naaic taux gunv ndau wuov fungx fienx daaih bun yie duqv nyei. Liuz dangh ziangx liuz yie daaih aengx doqc mangc mienh muoz doic naaic nyei waac. Dongh duqv zorc longx wuov deix, yie a'hneiv mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh nyei waac se gengh nangh nyei, hnangv i maengx nzuqc laic nor, haih baqv taux mbuo nyei mbong-fim mbong-daux, haih fingv mbuo, haih zorc mbuo longx daaih. Mv dungx nyaiv, yaac mv dungx bun mbuo maaih nyei ceng-hlo nyei hnyouv zoux bun mbuo nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Ziex dauh m'jangc dorn gengh aqc duqv haic, hnangv hlieqv ngaengc gau mv haih noic mv duqv mau. Oix noic duqv mau se oix zuqc bangc Singx Lingh nyei douz buov mbuo siqv daaih liuz wuov nzunc cingx daaih haih daav duqv. Se gorngv ih muonz haaix dauh duqv Tin-Hungh daav meih mbuo, za'gengh longx haic. Dongh hnyouv ngaengc mv bun Tin-Hungh daav wuov deix, mv dungx ngaengc ba'laqc lauh. Ngaengc lauh setv mueiz daaih nza'heix meih mbuo haih zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux gauh hniev fai, fai haih piatv tin-dorngh. Da'yietv Ko^lin^to Ging-Sou mbuox mbuo taux buangh liouh nyei jauv benx yietc nyungc zuiz. Se gorngv mbuo mv gaanv jienv nyiemc mbuo nyei zuiz nor, Tin-Hungh mv zipv naaiv nyungc mienh bieqc tin-dorngh. Hnangv naaic yie tov juix waac bun nyei mienh muoz-doic. Buangh liouh nyei sic meih mbuo mv liuc leiz, meih mbuo mv guangc zuiz, meih mbuo mv tov Tin-Hungh guangc meih mbuo nyei zuiz, yiem Da'yietv Ko^lin^to yie tengx meih mbuo nzauh nyei oc. Setv mueiz daaih meih mbuo haih piatv tin-dorngh nyei. Hnangv naaic nyungc-nyungc zuiz mbuo maaih, mbuo zuqc zieqv, mbuo zuqc nyiemc bun Tin-Hungh. Liuz tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo haih gengh haih guangc duqv, zorqv qaqv zorqv banh zeic daaih zoux duqv nyei lorqc, haih guangc duqv nyei. Liuz gorngv za'gengh maaih haaix nyungc qiemx zuqc jiu tong, gunv jiu tong bun yie mbuo i buo dauh fin-saeng haaix dauh yaac duqv nyei. Mbuo oix a'hneiv nyei tengx meih mbuo daav za'eix jienv mingh. Hnangv nor mbuo gapv hnyouv jouh Tin-Hungh. Zaangc Diex aac, ih muonz yie mbuo duqv juangc jienv kauv hoqc nyei jauv se mv zeiz baamh mienh ganh nyei za'eix, weic zuqc Ging-Sou buangv nzengc ziex norm dorngx njaaux yie mbuo, fingv yie mbuo. Ziouv nyei waac benx ndie zorc yie mbuo nyei hnyouv, zorc yie mbuo nyei sin, zorc yie mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, haaix zanc yie mbuo daaih lorz meih, yie mbuo ngaengv gaengh, Tin-Hungh oix koi gaengh bun yie mbuo. Yie mbuo dingx laaih yie mbuo lorz meih, meih ziouc oix dorh jauv yie mbuo, haih bun dingx laaih nyei mienh lorz duqv buatc jauv yangh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mv norm houx-dauh yie mbuo duqv hoqc i buo norm leiz-baaix jiex daaih, gengh hniev nyei. Mv baac yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh zungv zuqc mun zuqc nyaiv weic yie mbuo benx meih nyei naamh nyouz, mv haih dorh yie mbuo ganh nyei maengc bun zuiz gunv, bun aapv eix gunv, zoux bun Ziouv nyei sin mun, zoux bun Ziouv Tin-Hungh nzauh, zoux bun Ziouv nyei gong laanh maiv haih mingh. Mv gunv yie mbuo gorngv duqv mbuoqc naaiv mv baac corc zeiz mv toux, corc maaih camv haic. Yie sienx gorngv maaih ziex dauh corc zeiz mun jienv nyei, corc zeiz mv duqv zorc longx. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh benx ninh mbuo nyei fin-saeng, benx ninh mbuo nyei ndie-sai, fingv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv dungx ngaengc yiem Ziouv, yaac mv dungx ngaengc yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic, bun Tin-Hungh nyei waac haih zorc ninh mbuo, bun Tin-Hungh nyei waac haih fingv ninh mbuo, aengx ceix ninh mbuo jiez gorn nzunc. Mv dungx aengx bun aapv eix gunv jienv mingh oc. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh buangv jienv Ziouv nyei jiu-baang, mv gunv yie mbuo yiem haaix, bun yie mbuo yiem horpc yiem puix Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx, hnangv Ziouv Tin-Hungh heuc yie mbuo, ginv yie mbuo daaih yiem wuov nor oc. Dorh ziex haaix Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Mienh muoz, ih muonz nzengc mbuo naaiv oc laah. Ih muonz nzengc naaiv, laengz zingh mienh muoz, laengz zingh mienh muoz ziex dauh caux jienv yiem naaiv oc. Laengz zingh mienh muoz ziex dauh guangc jienv njormh, yie mbuo mv bun njormh hmuangx, hitv naaiv njormh hmuangx deix loh, baac caux jienv mbuo yiem naaiv. Nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei bueix muonz, wuov haav bung yaac baengh orn nyei jiex ndorm, hnangv daaih zuqc mingh zoux leiz-baaix yaac mv bei. Hnangv nor se nqemh nzengc mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Bye bye.